хила лууш вацара иза, шен цӀарца беара. Цу юкъахь кхечунна ас аьлла дара, суна шаьртаг дара, я суна дагадеанарг дара бохуш долу хӀума хила лууш вацара иза. Деккъа шех доьзна, куралла эр ду-кх цунах. Хила лууш вара-кх, шен цӀе езаш вара-кх иза. ТӀаккха цунах гуттар а чӀагӀвелла, и цо аьлча, аьлла, дуьхьал ваьлла, цо ша бохучуьнга ладугӀуш волчо, Марша вогӀийла. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ. Да, да. Реза хилла, иштта дӀа вовшахкхийтира ши эскар. Эскар вовшахкхетта тӀеман юьхьиг, иза керстанех царна толаме агӀор йолаелира. Бусалба нахана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамара коьртехь волуш, и бусалбанаша цигара бовдар нисдалар тӀе а делира-кх иза тӀаьххьара. ТӀаккха и вай даханчу дарсехь дийцина долу и Зату Анват, и цига хилла дара, цунах дерг дийцира вай. Иштта церан санна беркат оьцуш диттайтахьа вайга аьлла. ТӀаккха элчано иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Муса къомо Мусага аьллачух тара а деш: «Валлахи, цара тхуна а вен Дела церан санна аларе терра ма ду, хӀинца аша дуьйцург», аьлла. Амма пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна такфир ца дира. Иза доллушехьа, доцучеран санна Дела вен тхуна аьлча, и доккха ширк дац ала агӀо ма бац. ТӀаккха цара аьлларг и санна ду боху пайхамар, Делаца чӀагӀо еш. И санна ма ду аша аьлларг боху. ТӀаккха доккха ширк ду-кх иза. ТӀаккха и доккха ширк цаьргара даьлча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна такфир ца дира. Ас далилеха, дуккха долчу далилеха, чӀогӀа коьрта, чӀогӀа далил ду иза, бехказло, ца хаарна бехказло хилар. ТӀаккха цу тӀе дийцира вай, и ца хаар керла дине баьхкина и агӀонаш. Уьш юха ца кхайкхо вай. И керла дине баьхкинарш, цуьнан агӀонаха, и керла дине бахкар бохучу лууш дерг хӀун ду, дийцира вай. Амма и цига берриш а бацара и керла дине баьхкинарш кхин тӀе, и берриш а бацара цигахь. Бадругахь дуьйна бусулба хилла болу асхьабаш а цхьаьна бара цигахь. ТӀаккха цу дерриге хьоле юкъахь пайхамар царна такфир ца дира, хьуджат хӀоттийна, мелхо мегар ца хилар билгалдаьккхина, иштта тӀехделира. Цундела хӀара кхин йолу МуӀаз хьадис, кхин долу масане ду уьш, ас дерригенехьа вайн билгалдолуш дерг. Ла илаха иллаллахӀ аьлла дин чу веанчуьнгара ширк даьлча, цуьнца цхьа хуьлуш йолу юкъаметтигий, и ла илаха иллаллахӀ аьлла воцчуьнца йолу юкъаметтигий, иштта цхьатерра ца хилар. Иштта цхьанна цхьана тӀегӀан тӀе уьш ца бахкар. И кхин вуьшта аьлча кхета хала хӀума хила дезаш а дацара иза, ма-дарра аьлча. ХӀунда аьлча муха вуьллу ахь цхьана кеда чу ла илаха иллаллахӀ олуш верг а, и ла илаха иллаллахӀ олуш воцург а, муха тарло хьан иза, муьлхачу агӀора нисло хьан уьш цхьана терзан тӀе бахкар? Хила йиш а яцара. Цундела и бехказло хилар ца хилар агӀонашкахьа, и ла илаха иллаллахӀ аьллачун, и ала аьлла дин чу веанчунна шен бакъонаш ю, цуьнан бехказло хилар ца хилар агӀор. И ла илаха иллаллахӀ аьлла воцчун, цуьнгара ширк даьлча, цуьнан шен агӀонаш ю. ХӀара шиъ и цхьатерра хуьлийла дац, хила агӀо бац, хила йиш а яц. Ла илаха иллаллахӀ аьлларг, и ца аьлларг цхьатерра муха тарво ахь? Хила йиш а яц иза. Ла илаха иллаллахӀ аьллачунна, цуьнан ду хӀинца цу ла илаха иллаллахӀ доьхна аьлла, и цу юкъара ара ваккха, Ибн Таймията а ма-аллара, билггал долчуьнца дине веанехьа, хӀинца и аравала билггал дерг деза цуьнан и санна аьлла. Ткъа и билггал дерг хила дацахьа, и билггал дерг хила дацахь, и динера ара волуш вац шеконца. Шеко хӀун ю? Цо хьуна гар, цо деш долу сужуд, цо кхойкхуш долу Дела воцчуьнга дехар, цо, масала, я кхайкхар. И дерриге шеко ю. А хӀунда ю шеко? Шеко ю иза, билггал ду хьуна, хьагуш дац иза, цӀена доккха ширк дац иза. Хьагушчун билггал ду иза, довшчун, а цунна ма дац иза билггал. Шеко хӀун ю кхузахь? Цунна иза шен деш дерг ширк ду хов ца хов аьлла. Иза ду шеко. Цо билггал дерг ла илаха иллаллахӀ олучу хенахь дине вала лууш вуй иза. Цхьа шеко юй хьан цуьнан хьокъехь? И дине вала лууш олуш дуй цо аьлла. Амма цо хӀинца и Дела воцчуьнга доьхучу хенахь, цхьа шеко яц хьан и динера аравала лууш ву аьлла дог тешна ву хьо? ТӀаккха хӀокхахь цунах вонах цхьа ца кхетам бу те, ца хаьа те, ца девза те, ша хӀун леладо кхеташ вуй те аьлла шеко яц хӀокху хьокъехь? Цу шеконца цундела динах юха ара волуш вац иза, боху Ибн Таймия. Иза хӀинца масала хьайса аьлларг дац. ХӀинца и санна долу адамиг ахь хаттар дича хьо дин чуьра аравала гӀерташ хьо, бусалба вац хьо, дин чуьра араволуш хӀума ма ду хьан лелаш, хьо дин чуьра араволуш хьо аьлла хаьттича, вукху цецволуш волуш хьал ма ду цига. Масала, и хӀума, иза хаьттича, кхета агӀо я ма яра, шен леларчунах иза довш вац, я цунах кхеташ вац. И кхеташ валахь вацахь а, кхара некъ ца битар ма дай цига галдаьлларг. И кхеташ валахь вацахь, цунна довзахь ца довзахь, хӀан, цхьа агӀо бац ма бахий, цу тӀера дӀа ма дай и дерриге галдаьлларг. ТӀаккха и кхеташ валахь вацахь, цунна цхьа а некъ бацахь, вонах и къамел деш волу хьо хьокъехь ма нисло тӀаккха хийла. Хьо мила хуьлу тӀаккха? ХӀокхахь хьо мила хуьлу хӀинца? Аьлла, ахь ша лаца волийча, тӀаккха цуьнан цигахь и шена тӀе доссо ца лаьа. Хилам хуьлу, и гуттар а гена бевллаш, и ша шена а дийнахь иттуза такфир деш. Боккъал боху ас. Шу дийнахь масийттаза юха ша датталош, дийнахь араваьлла ша бохуш берш хуьлу. Иштта чу хӀума со аттох кхета. А и нехан хьокъехь, и дерриге кхочуш хуьлу, шен хьокъехь кхочуш а ца хуьлуьйтуш верг вац, цунах ца кхетало-кх. Цунах кхета ду-кх хала мелхо. Ша шена деш верг, шен дена, нанна, вара дена деш верг, амма цунах со аттох кхета. ХӀунда аьлча цо мукъа далахь массанхьа цхьатерра дӀалелайо-кх шен бакъонаш. Ша юьйцуш йолу бакъонаш, иштта хила дезар бохуш йолу бакъонаш. А до цхьаболчара шайн чохь шен да, нана, цуьнан да, нана Ӏедал балхахь хила йиш ю, цуьнан ваша, кхин верг а цига а хуьлу, амма уьш кафирш а ца хуьлу, я уьш буьйш а ца хуьлу, я уьш байа безаш а ца хуьлу, я церан коьрта догӀуш коьртеш а ца хуьлу, и нехачарна тӀехь хуьлу-кх ша дерриге даиманна. Такфир вер, ваккхар ша дерриге нехачарна тӀехь хуьлу. ХӀокхунгара шегара а долу хийла и керстаналлаш. Амма цкъа къера ца хуьлу-кх оцу шечунна тӀехь. Ас догӀур дийцина ма дац хьуна кхузахь сан цхьаьнца нисделларг. Иштта лаахь ца лаахь цхьанне агӀора цо и бехказло ца йитича, ткъа дика ду, и ширк, хӀинца хьоьгахь ширк билгалдалахь, хьо хуьлий тӀаккха и мушрик, ас тӀаккха хьоьгахь билгалдоккху хьуна аьлла. Ас шегахь и билгалдаьккхича, шегахь ширк билгалдаьккхича, тӀаккха Со заблокировать вина дӀавахара-кх. Дин цу кепара ма ца хуьлу тӀаккха. Я и нийсо эшар ма ца хуьлу цу кепара дерг. Хьо нийсо хьо еш валахьа, и хьуна тӀе хӀоттаелча, хьан дена тӀе хӀоттаелча, и масхьана цхьаъ хила дезаш ду иза. Амма хьуна тӀе хӀоттаелча, хьуна хьайна бехказло караеш, до нехан хьокъе даьлча, цигахь хьуна цхьа а бехказло ца хуьлуш. ХӀинца кхин атта я кхин дика масал, Ӏелам нахана теттина шайн цхьа белхаш дӀакхоьхьуш болу, цу юкъ йогӀу кхин тӀе, шаьш хӀуъа белхаш кхоьхьуш далахь, шайн дан дезаш долу дика дерг де, вон дерг ма де алар, и кхочуш ца деш боцуш, и кхочуш а деш мелхо далахь, хьуна хьан а боху, и вай санна рекламаш ца йоккху цара статусе хӀоттош, ас паччахь яра элира, хӀун а динчуьнга кхин элира бохуш. Я дохуш суьрташ чу а ца дохку цара, я Инстаграм чохь дӀа а ца яздо цара иза, и дерриге а, и цига ца хилча, и цара ца до бохург ма дацара, дика ду. И ца деш хуьлуьйту вай далахь, цу тӀехьа и хуьлуш доллушехь боху вай. И хуьлуш доллушехьа, и дерг а, и хуьлуш дерг и ца го аьлла, ца хуьлуьйтуш а дуьту вай. Амма царна бехкаш дохку, аша хӀара ца до, аша кхин ца до, иштта дӀа деха. А цара и ца дахь, масала, и ца дар, шайн цхьа хӀума дуй те цара ларош дерг? ХӀинца и цара деш хилар ца дуьйцу вай. Амма ца деш хуьлуьйту вай иза, и ца деш далахь, шайн цхьа хӀума дуй те цара ларош дерг? Шайн дӀакхоьхьуш боккха болх, шайн Ӏилман, мутаӀелим, жайнеш, кхидерг, мел доккха хӀума ду цунна тӀехьатасаделла. ТӀаккха и цхьаъ дуй те аш? Цу хӀуманна я зе-пайда дуьстиний те аьлча, цхьа кӀелхьарвала меттиг ца хуьлу. А тахана Аллахьа и ерриге, и боьхалла, и мунепакъалла гучуяьккхина. Тахана гучу муха яьккхина? Цхьа нах даккхий гӀаьнчаш тӀе охьахевшина, хьаькамаллин гӀаьнчаш, креслаш, лакхара. Телеграм олуш долу. ХӀо, и Телеграм лар я хӀинца цуьнан миг. До политиках хӀоттаделла цхьа, хӀун а динчух хӀоттаделла, мин а динчух хӀоттаделла цхьа хӀума ца дийца. Вана догахь Ӏелам стагана ма ца магара ца дийца, цуьнан сийна цӀе ялахь а. И хӀинца вистхилча, цуьнан ша делла Ӏилма, ша долу хӀума сацор далахь, и набахти вулур валахь, хӀан, и дӀаала дезаш вара. А хӀара хӀинца Телеграм кресла тӀе охьахиъча, хӀинца кхуьнан миг цхьа хӀумаш ца дийца, цхьана цхьа политик лело, цхьана цхьа кхин хила, Телеграм заблокировать ца яйта, Инстаграм заблокировать ца яйта, Ютуб заблокировать ца яйта. Хетий, мича доьду хьан тӀаккха и дерриге? Я и дерриге мунепакъалла ду, я ца кхеташехь, хьо кхеташехь, хьо кхеташехь, и нахана тӀе харцо ю иза, иштта лааман юьйцуш, муха кхета веза аса дерриге наха? Дала хӀора хӀума, хӀора хӀума тамашийна дерг Делан болх. Тамашийна хилар, хӀора хӀума шен хан чохь шен-шен метте дӀанисдо. Массо а хӀума. И ахь цхьа деш долу хьан деза къамел, и декъа къамел хила тӀех ца долуьйту. Аллахьа хьагайтал хӀинца хьайн къамел аьлла, хьагайта меттиг боккху. Вай тохара ма-дийццара, муьлхха а хьуна нислуш долу хӀума дукхахьолахь адам кхета а ца кхетий дог тешна ву цо. Дог тешна хилар доцуш билггал дерг ду, кхета а ца кхетий шена тӀехӀоттаделча. Амма цо догахь цхьа дина долу деза къамел бахьанехь, Аллахьа иза зуьйш а цунна карлуш ду иза. ХӀара ша бийцина болу, ша цунна метта хилла, ша къахьда дийр дара баьхна волу Ӏелам стаг кхунах ца хилахь а, цу Ӏелам стаг ларво дезаш дерг санна-м эр дац вай, делахь хӀокхунна шен кепара цхьа ларвеш, ларво дезаш хӀума долчуьнга Аллахь и нисса а вой, хӀинца хьагайтал ахь. Ахь моццул бакъдерг цхьанна хӀуманах кхера а ца кхоьруш. Ӏелам стагам шен ишкол, шен кхидерг, мутаӀеллим, жайнеш, маьждиг, кхидерг, и ша дерриге саца ца дайта. Масала, дӀасацахь иза цхьана хӀумангахь, вист ца хуьлуш. И вай соца а ца боху, соцуш хилчи а, масала, соцуш хуьлуьйту вай, соцахь аса дерригенна Ӏалашонна соцуш, а хьо хьенан дуьхьа сеца, хьо Телеграм дуьхьа. Ахь ойла йой, башхалла къаьстина цу юкъахь. ХӀинца Аллахьа зуьйш ву элира кханца. Аллахьа цунна даг чуьра дерг га ма гой. Иза муха ду иза, масала, нахана иза гучу Цуьнан шена, нахана оьшуш дац, цуьнан шена ша вовзуьйтуш, къематдийнахь, ас и нисделлехь, ас къахьда дийр дара цуьнга ца бахийта. Нисделлира, дири ахь, цхьа а ма ца дира, вало хӀинца ала. Цуьнан шен-шен вовза ма вовзи, амма Вовзарх цо къематдийнахь дӀахӀоьттина бохур ма ду, ас сайн нисделлехь, ас къахьда дийр дара. Со хиллехьара церан метта, ас къахьда дийр дара. Амма меттигехь ца дира ахь, аьлла, цуьнан мел кӀел тоху, цуьнан шена хьуджат хӀотто АллахӀа. И муьлххачу адаман дахарехь тӀеӀотталуш, нислуш дерг ду. Цу зерах хьо нийса чекхволу, ца волу, и кхин хӀума ду, амма хийла нислуш дерг ду иза. Адамо тидам беш я кхеташ ца кхеташ. И шен къаьхьа де дерг ду яхаш, и деш долу къамел лардан дезаш хьал ду мо иза? Дукха чӀогӀа ду-кх. Цундела и-м лардар совнах кхераме дерг а ду. ХӀунда аьлча, хӀа? И кхераме хилар хӀун ду цуьнан? Хьуна и хьайна тӀе нисделча, ахь хӀун дийр ду ца хаьа. Хьан тахана дог-ойла дукха лакхара хила там бу, амма хьайна и тӀе нисделча, ахь хӀун дийр ду, хьо мелхцул чекхвер ву, хьайн собар тоьар ду, я цу дийнахь хьайгахь и ийман хир ду, и дерриге ца хаьа хьуна. Да, вуьйцу тӀом балахь, ас къаьхьа де дийр дара бохуш верг, и хуьлу тӀом ма баьллехь уггар сиха водуш верг. Цундела иштта, масала, оццул лакхарчун тӀе ца даьлчи ду иза. НацӀахь цхьаьнгнийн цхьаъ тӀекхетта, хьаяьккхина, я дийна летта арахь, масала, хилча, да, вуьйцу суна тӀе ца нисло те? Хьуна ца хаьа, хьайна тӀе нисделча, хьайга хӀун хир ду цигахь. Цундела пайхамар хьадисехь, и мостагӀа дуьхьал кхетар ма деха, ма тийса цуьнга са, аьлла. Хьо цига нисвелча, хьо муха чекхвер ву ца хаьа хьуна. Хьайх хӀун хир ду ца хаьа хьуна. Хьуна и догӀу кхечун тӀехь деш дерг а гина хьо чохь Ӏачу хенахь чай молуш, хьо хуьлуш йолу дог-ойла, майралла ю иза, хьайна тӀе хӀоттаделча хьайгахь иштта хир ю яц ца хаьа хьуна. Цуьллий тӀаккха, а тӀе Дала хьайна тӀе нисдахь тӀаккха. Чекхвалахь, вала а ца валахь, ца ваьлла хила а атта хир ду хьуна. Амма деза къамел дина юха ца валахь, тӀаккха нахана хьалха юьхьӀаьржа ма хуьлий хьо. Амма цундела муьлххачу хӀуманехь ду иза. И шен тӀе ца дехар хӀума, шен Дала тӀе ца Ӏоттадалийтинарг, шен тӀе ца дехар, и вон агӀор долу муьлхха хӀума. ТӀе Ӏоттаделча, хьо муха чекхвер ву, я хьайгахь моццул, собар, ийман, доьналла, и дӀа дерриге тоьар ду ца хаьа хьуна. Тахана хьоьгахь иза далахь а, оцу метте хьайгахь иза хир ду дац а ца хаьа хьуна. И дерриге а Делера долун дела, тӀаккха ахь кхидӀа лелочуьнга хьан некъашка хьаьжжина, дӀаэцаш а, дӀаэца йиш йолуш а иза хилар. ТӀаккха иштта дара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къеггина долчу ширканехьа бехказло йити, царна и хьукм тӀе ца доссош царна. Амма и цара аьлларг, и ширк хилар билггал долчу ширканах тардикх элчано, тӀаккха и ду-кх и билггал даккхар, и ширк хилар, билггал даьккхи-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тхуна вен Дела аьлча санна ма ду аша аьлларг. Аьлча, билггал ширк дац суна Дела вен бохуш дерг. ТӀаккха изза ду хьуна хӀара аьлла. Билггал даьккхи, амма цу нахана, царна шайна и хьукм тӀе ца доссийра элчано. Иштта цул тӀаьхьа ду-кх уьш тӀаккха кхидӀа дӀабахар. Хуьлар дерх. Хуьлар дерх. Дала и билггал даккхарца вайна кхин тӀечӀагӀлуш ду-кх иза. И хӀан-хӀа бохучарна дуьхьал дийца хӀума ду-кх вайна цигахь мелхо сов тӀекхеташ дерг. Дара дерх. ТӀаккха иштта дӀадоьду эскар, цул тӀаьхьа вукху эскаран тӀе цхьа цӀеххьана тӀеӀитталой, хӀокхарна тӀехӀуьттий Хьавазин тайпанаха керстанийн эскар, и цуьнах ац бегало-кх бусулбанаш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гонах дӀа цхьа кӀеззиг бен биса а ца буьсуш, дӀахьовду ансарш, асхьабаш, 12 000 эскар. ДӀахьовду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу тӀеман майданехьа ша ала мегар долуш вуьйш, цхьа кӀеззиг асхьабаш бен цуьнан гонах дӀа а ца буьсуш. Пайхамар беш болу мохь хезча стаг а вац: тӀом, чехка, калт, детта, турш, маьхьарий, чан, кӀур, аса юкъа йогӀул хӀун хезар ду? ТӀаккха и хаза ша ца воьлча царна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен девеше Ӏаббасе олу, мохь тоха нахе олий. Ӏаббасе аз чӀогӀа хуьлу, тӀаккха и хьайн чӀогӀа аз царна дӀахазийта Ӏалашонца. Мохь тоха нахе олий. يا معشر الأنصار, Ӏаббас мохь бетта волало, ай, ансарш, мича доьлху шу, мича хьаьвда шу, пайхамар хӀокхахь ву, бохуш. Иштта до БайӀатур-Ридван, Хьудайбият гӀазотехь дарий вай? БайӀат дина болу пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора асхьаб ша-ша пайхамар кара куьг луш баларна тӀехь байӀат дина болу. Цу цӀарца а мохь бетта Ӏаббасо, вай догахь, БайӀатур-Ридван баларна тӀехь байӀат динарш мичахь бу, мича баха? Балар хьан мер кӀел хӀоттаделла вайна, балар хьан тӀедеана вайна, бохуш. Царна дагадоуьйтуш, дицделларг я коьртера даьлларг, сихаллехь, кхерамалле юкъахь. Иштта тӀаккха Ӏаббас беш болу мохь дӀахезий, асхьабаша пайхамар цига шайн юха бухахь висина вуй хууий, юха хьахьовдий, хьан тӀебогӀий, иштта тӀаьхьа толам боккху. Вуьшта аьлча, тӀаман юьхьиг керста нахех хуьлу толам цуьнан. Цу тӀаман чаккхе бусулба нахех хуьлу. АллахӀа Къуръан чохь чӀогӀа тамашийна дуьйцу цу меттера, цу гӀазотера и хьал. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم ولم تغن عنكم شيئا. АллахӀа шуна дуккха меттигашкахь ма динера шуна гӀом. Дуккха меттигашкахь ма беллера шуна толам. Оцу Хьунайн гӀазотехь аша шайн дукхаллица аша тамаш бинчу хенахь, فلم تغن عنكم شيئا, делахь цу дукхалло шуна цхьа а пайда ца бира. Цу дукхаллаха шуна цхьа а гӀо ца хилира. Цу шу дукхаллица тамаш бараха шу цхьа а хӀума метта ца хӀоьттира. وضاقت عليكم الأرض بما رحبت. Мелхо шен доккхаллица хӀара дерриге дуьне гатта ца делира шуна. Шен доккхаллица хӀара дуьне гатта ма деллера шуна, аша шайн дукхаллица. ثم وليتم مدبرين, букъаш тоьхна, дов дан ма девдира шу цигара гӀазотера. Оцу хьоле ма хиънера шу, делахь АллахӀера толам, АллахӀера гӀо муха ду. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين. Цул тӀаьхьа АллахӀа шен синтем боссийра элчанна а, муъмин нахана а тӀе. وأنزل جنودا لم تروها, шуна гуш доцуш долу шен эскарш диссийра АллахӀа. وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. Керста нахана АллахӀа Ӏазап дира. И бу керста нахана хуьлуш болу бекхам, бохура АллахӀа. ХӀоьттина долу, хьаьвзина долу бахьана ду чӀогӀа тамашийна дерг. 12 000 эскар, дедда долу эскара, юха АллахӀа синтем боссийна, юха АллахӀа хьан тӀе гулбар. Муха хуьлу дерриге, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа кана, цхьа буй лаьттара гӀум хьа а оьций, аса дуьхьал лаьтташ долчу керстанийн эскаранна شاهت الوجوه олий, и цхьа кана, и цхьа буй гӀум тӀеластайо. Цу эскарна юкъахь цхьа эскархо ца вуьсу, цу керстанийн эскархо, эзарнашкахь долу эскарна юкъахьа цхьа эскархо ца вуьсу, бӀаьрга чу гӀум ца кхеташ. Церан массарна бӀаьрга чу гӀум кхетий догӀу, газ кхетча муха хуьлу? И хьал хӀуттий, хӀинца хӀокхара дӀа тӀейогӀуьйтий. Аца толам боккху. Хийцина долу терз, хийцаделла терз ахь ойла е, тӀом боьдучу юкъаметтехь муха хийцало. Юьхьиг билггал эшам бу. Билггал эшам. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, веза воккхуш ву. Элчан гонах дӀа масех бен висина а вац. Эзарнашкахь тӀедеана эскар ду, го бина, го юкъахь ву. А элчан эскар дерриге дедда. ХӀинца хӀокхахь кӀелхьарвала хӀун деза, керла цхьа эскар деза, бомбанаш еза, хӀун деза кхузахь, я цхьа агӀо хьуна тӀехула хьага а ца го. Амма АллахӀехь ду и дерриге. «وأنزل جنودا لم تروها», шуна гуш доцуш долу, шу бӀаьрго лоцуш доцуш эскар доуьйту ша. Шуна гуш доцуш долу эскаре царний. АллахӀан и толам лиъча, АллахӀа цу толаман бахьанаш а хӀиттадо. Амма АллахӀан и толам ма ца лаьа, и бала хьакъ хьо хилча, и толам богӀуш хьо хилча, и толам некъ ахь ларбича, цу толаман новкъа хьо ваьлча, тӀаккха АллахӀана хьуна и толам бала лаьа, хьуна толам бала лиъначул тӀаьхьа АллахӀана и АллахӀан лаам юхабаккха цхьа а ницкъ а бац тӀаккха. Цхьа а эскарш а дац, цхьа а бомбанаш а яц, цхьа а хӀума а дац тӀаккха. Хийла кхул хьалха хьахийна вай дусучу хӀара ши меттиг. ЧӀогӀа тамашийна Бадру гӀазот, Хьунайн гӀазот. Муха АллахӀа гойту оцу шина гӀазотехьа и толам хӀун ду иза? Я мичара бу и толам, муха хуьлуш бу иза? Бадру гӀазотехь тӀаман арабевлла а бац, тӀом бан доьлху вай аьлла, Ӏалашо ян яц. ТӀаман кечбелла а бац. ТӀаккха бохург хӀун ду, тӀаман гӀирс бан бац цаьргахь. Ур-атталла тӀедухуш долу гӀагӀнаш хилла а массаьргахь, я тӀехула говр эмкал хилла а. Аца тахана замангахь, масала, герз лелочеран мичахьа воьдуш, вогӀуш хан тӀе хуьлуш йолу тапча ма-хиллара, гехь хуьлуш долу тарш, уьш ду цаьргахь, кхин тӀаман цхьа хӀума дац. А хӀорш дуьхьал деана долу эскар, дерриге эскар тӀаман арадаьлла ду. ТӀаман арадевлла, вай тӀом бина бен юха а гӀур дац аьлла, чӀагӀбелла гуттар а чӀогӀа. Ткъа хӀорш 350 стаг бен вац, вуьш 1000 ву. Масазза сов бу уьш. Дуьхьал хӀоьттина ши эскар, 70 воь, царна юкъахь 10-ех ву генерал. Кхин 70 йийсаре ву. ТӀедеанчу эххьанца лаьттах багӀал. Цара шаьш мукӀарло деш, цул тӀаьхьа. Цара шаьш мукӀарло деш, оццул чан тосуьйтий, дӀабохуьйту. Амма хилларг хӀун дара, керстанехан эскар кураллица, эшарца, къаркъанца, зударшца, хелхаршца яьккхина йолу буьйса бусулбанийн эскаро Деле доьхуш ши куьг, айбинчеран охьа а ца дохуьйтуш. Ва хьан Дала вуьтур вац хьо толам ца луш, шайн Делан элча, тоуьйтахь, хьан жима садаӀахь, кхана лата везаш хилча бохуш, Абу-Бакар тӀе а хуьттуш. Доьхучеран юха ца воьрзуш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Деле верзарца, хӀунда аьлча толам цу Делера буй хууш. Кхетий, толам цу Делера буй хууш. Пайхамар дагавийлара вайн сиратехь, кху тӀехь, тӀех ма-даллара. Пайхамар, ша пайхамар вара, куьйгалхо ву, хьалхарниг ву аьлла, ша шегара гӀулчаш ца еш шен асхьабашца. ХӀун аьлла хета шуна? Вуьш тӀаман хьабогӀуш бу, хӀун де вай? Хьал шуна гуш ду-кх, хӀун де вай? Ва дӀа тӀейогӀуьйту-кх, муха хӀун де? Вистхуьлу Хьамза, вистхуьлу Ӏумар, вистхуьлу кхин верг. Пайхамар юха-юха а хоьтту, тӀаккха СаӀда олу: «ХӀай Делан элча, хьо тхоьгара жоп дезаш санна ма хета шена», олий. Ансарех волчо. ТӀаккха элчано ву ша олу. Иза а дара цхьа хьикмат, цхьа шен кепара маьӀна, хӀунда аьлча церах дагавалар. До мухӀажирш бу, Хьамза, Ӏумар, церан да хӀума ма дац, тӀом хӀун хилахь а, хӀорш шаьш арабевлла хьабаьхкина бу, нехан махкахь бу. Кхеран сагатто дезаш мохк бац, кхеран сагатто дезаш хӀусамаш яц, доьзалш бац. А сагатто дезаш вуьш бу, ансарш бу, тӀом хьанна хаьа, вай ка ца далахьа, гехь, кхарна гехь буьсур бу. Цундела царна хӀун хета хаа лаьа пайхамарна, юха-юха а дагавуьйлу. ТӀаккха пайхамар дага массуза волу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏумар вистхуьлу, Хьамза вистхуьлу, Микъдад вистхуьлу пайхамарна, юха а дагавуьйлу. ТӀаккха кхета-кх СаӀда, хьо тхоьгара жоп дезаш ма вац хьо, олий. Волуш сан ма хета шена тхоьгара жоп оьшуш санна, олий. Пайхамар ву ша, олу. ТӀаккха СаӀд вистхуьлу, пайхамар бӀаьрг бузош. СаӀдо олу: «Ай Делан элча, оха хьо тӀелаьцна, тхайга далур долчуьнца хьо ларван, хьуна тӀехӀитта. ХӀинца кхидӀа тхо тӀам тӀехь, тхо дог дохуш ду, тхо тӀам тӀехьа буьрса ду хьуна, со дог дохуш ву», олу СаӀдо. Вай тӀаме дӀахӀиттахь, хьан Дала хьан тхох бӀаьрг бузийла. Цунах дог дохуш ву ша. Даккхий къамелаш дийр дац вай, делахь а вай цу тӀаме дӀахӀиттачхьана, со дог тешна ву, хьан тхох бӀаьрг бузур буй, оха цаьрга чан тосуьйтуш гойтур ду хьуна. Оха хьоьца ийман диллина, тхо тӀаьхьахӀиттина, хӀай Делан элча, хьайна лаахь, и хӀорд хадош дӀавало. Тхох цхьа стаг юха буха вуьсур вац хьуна. Хьо хӀорда чу вахана хин буха гӀур ву, лийр ву аьлла, тхох цхьаъ буха вуьсур вац хьуна. Тхо ша дерш хьуна тӀаьхьа догӀур ду хьуна. ХӀай Делан элча, оха хьоьца ийман диллина, оха эр дац хьуна, Муса къомо Мусага ма-аллара, дӀавало хьайн Дела а эций, тӀом бе, тхо хевшина Ӏаш собар дийр ду хьуна. Цара ма-аллара, оха эр дац хьуна. Мелхо оха боху хьоьга, хӀай Делан элча, дӀавало хьайн Делаца царний тӀом бе цаьрца, тхо тӀом беш ду хьуна, хьоьца а, хьан Делаца а, олий. ТӀаккха пайхамар аццехь бӀаьрг бузий, пайхамара диканца кхаъ боккху. АллахӀа шена шиннах цхьаъ ваӀда дина шуна. Я хьан йогӀуш йолу къепал, я тӀамехь толам, шиннах цхьаъ ваӀда дина шуна шена, олий. ХӀинца ша хӀара ша мел ерг пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабийн ерриге ша мел ерг Ӏакъидат ю дӀайоьдуш ерг хӀокхахь. Пайхамарас иштта юх-юха хоттуш, цуьнга ца хатта, цунах муха кхета веза? Ца лаьа хир ду стагега, хьуна хӀун аьлла хета аьлча, жоп дала ца лууш, я корта Ӏийна тӀехдалийта лууш ма хуьлий, тӀаккха и цхьа стаг цхьана хӀуманна, цхьана соне вуллуш ца хуьлу-кх. Цундела иштта юкъадуьллу хаттар, жоп луш верг шена хетачара ца делча, юха-юха, юха-юха а хоьтту, вуьшта аьлча, адамаца лело хаа езаш йолу юкъаметтиг яра-кх и пайхамар лелош. Я хьенех хьуна хӀун аьлла хета, я хьенех шуна хӀун аьлла хета аьлча, хӀинца-м, тхуна ца лаьа, аьлча балахь эр ма даций, юкъадиллича, шен луучо шен луург ала там бу. Иштта шуна хӀун аьлла хета, я хьенех хьуна хӀун аьлла хета аьлла ахь коча долахь, тӀаккха, муха хӀун аьлла? А? Аха, тӀаккха хӀинца-м, кхин хета агӀо ма бац аьлла ма вуьсий. Цундела и адамаца лела хаар ду-кх адамана деза хир долу, и адаман дан лууш даций гуш долу хӀума цхьа эхь ца хеташ стагана коча воьдуш ца хилар гӀиллакх ду-кх иза. Иштта, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эскар ерриге тавхьидаца йоккху буьйса. До керстанийн эскаро вай ма-дийццара яккхахь, пайхамар эскаро кху Ӏакъидатца йоккху. Шек дӀахӀотта СаӀд. Гуш ю цуьнан и кӀезгалла а, тӀаккха хӀинца хӀокхахь тамашийна дерг тӀеман говзанчаш ма бу хӀорш. И тӀамаш юкъа йолу чекхбевлла хӀорш санна бан ма бац. Шайн дайшкахь дуьйна леташ, вовшах бойуш хьабохуш ма бу, Овс-Хазраж вовшах леташ. ТӀеман нах ма бу уьш, тӀеман кӀентий ма бу уьш, ислам дин тӀедаллалц, вовшахкарах белла болу. ТӀаккха хӀинца и хьесап дан хууш ву Ӏовдал ма вац, хьесап дан хууш ву, цига хьадеанарг мел эскар ду, шаьш мел бу, уьш тӀаман кечам церан, шайн боцу цхьа кечам, делахь кхузахь Ӏакъидат ю. ДӀатӀеяхийтахь, чекхдаьлла хьуна боху. ДӀавало хьайн Делаца тӀом бе, тхо хьоьца хьан Делаца дӀадогӀуш ду. Тхох цхьа да тӀаьхьа вуьсур вац хьуна. Хьо оцу хи чухула, хӀорда чухула хьо чекхвалахь а, тхох цхьа да тӀаьхьа вуьсур вац хьуна. Оха гойтур ду хьуна цу тӀам тӀехь оха. Муха чан тосуьйту, тхох хьуна гаре, хьан бӀаьрг бузаре дог дохуш а ву ша. ЦӀена Ӏакъидат ду ша ерриге. Кхетий, ша мел болу болх, и дерриге хӀума карахь дерг АллахӀ хиларца, болх цунна тӀе билларца, и толам цуьнгара буй кхетарца. وما النصر إلا من عند الله, толам бац. АллахӀа ма бахара иза, толам бац цкъа а АллахӀера бен, кхин цхьанна меттера. Толам Европера бац, дронашкара бац, танкашкара бац, доккха эскарера бац, миллиардашкара бац, толам АллахӀера бу. Кхин цхьанна меттера бац. Хьо и Ӏакъидат ю. И Ӏакъидат ю адаман оьшуш ерг, и Ӏакъидат ю адаман чу йилла езаш ерг, и Ӏакъидат ю адаман теша дезаш ерг, и Ӏакъидат ю. Теший адам цу Ӏакъидатах и ду коьрта я лазаме хаттар. Масала, бусулба ду вай, ламаз деш ду вай, вай иштта ховш долчу агӀор, Ӏибадат деш ду вай, тӀаккха кхин хӀун ийша кхуза, тӀаккха кхуза баьхнаш ду-кх вай лелош, керстанашца царна, цаьрга, цаьрца барт а бина, цара герз агӀор, иштта гӀо а деш, кхидӀа вай болх беш болуш. Кхин хӀун оьшу? Кхин Ӏакъидат оьшу-кх. И ду-кх оьшуш дерг дерриге. Ӏакъидат ю яц, Делах тешаш ма дий. Ас тӀехь чекхдолуш дац иза. Хьан тӀетовжар Делах тешаш далахь, СаӀди санна. Муха дара СаӀди дерг, дӀавало хьайн Делаца тӀом бе, и шайн карахь долу герзан, тӀаман боцу кечам ас дерригенга а ца хьоьжуш, вай дӀа тӀейогӀуьйту царна. Вай хьовса. Вай гойту хьуна. Тхо муха кӀентий ду, тхох цхьаъ тӀаьхьа ца вуьсу хьуна. И ю Ӏакъидат. Иштта масала, иштта дӀа чу хийцаделча, тоьхна, тӀехӀиттина дайина, доху ма ду, масала, иштта деш ма ца хуьлу иза. Муха чу хийцаделча? Ну, иштта цхьа герз хӀума а доцуш. Герз хӀума а доцуш, бахьана лела ма де ма ца бахи вай. Бахьана цул тӀаьхьа: «وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة», шайн ницкъ ма кхоччуш бе кечам, АллахӀа ма баха. Царна цу мостагӀчунна дуьхьал баккха, герзанца, Ӏамарца, тохарца, массо а агӀор. Ницкъ ма кхоччуш бе. Хьайн ницкъ кхоччург дина ахь. Амма оьшуш ерг хӀара Ӏакъидат хьан кхочуш хилча, кхидӀа дерг ницкъ кхоччург дина ахь, хӀокхахь гуш ду хьуна тӀаккха и ницкъ гӀийла буй, ледар буй, кхачо йолуш баций, хӀумма а дац. Ӏакъидат кхочуш елахь, кхидӀа дерг и Дала дӀанисдеш ду. Амма хьан ницкъ мел чӀогӀа ахь кечам бинехь, Ӏакъидат яцахь, тӀаккха хӀума чекхдолуш дац. И ду цигара башхалла. Доккхий герзаш, дуьйш, и дронаш, лаьий хьалаволу, ген дӀатухуг. Цунна хӀуманна кхочуш ма бац. ТӀаккха муха баьккхира и толам дуьхьал тӀамехь вай цӀахь? И ницкъ а кхаьчна баьккхира иза. И цу кеманашна, цу танкашна, ас цу дерригенна тахана долу дронаш ца хиларх, и цу дерригенна тоха герз а долуш, ур-атталла хӀора тӀемалочун карахь топ йолуш мукъана баьккхира и толам. Вай санна цу хӀуманах нийса кхета везаш, я атта кхета везаш стаг ван вацара. ХӀунда аьлча Дала и Бадру санна берг, и Ухьуд санна болу тӀом шиъ вайна гайтина. ЧӀогӀа тера, цу шина тӀамехь хилла долу хьал, цу шина тӀамехь хилла болу толам, эшам а нийса цу кепара санна, вайна ас шина тӀамехь лела а лелаш. Эшам бахьана аса агӀор дуьстича, толам бахьана вукху агӀор дуьстича. Цхьана агӀор оциг хилла и туьйлан бехкан царна юкъе хиларш а ма бу цу агӀор ойла еш. Вайн и хӀинца и барт агӀор, и герз агӀор, оцу юкъе хилла болуш, и шадерг гина а ду царна, цу юкъе тӀамаца лелла а бу уьш. Амма и шадерг иза довуш я кху агӀор хӀинца. Цунна и барт агӀор, и герз агӀор, и къамел деш. Дицделла те царна иза, ца кхийта те аша? Диц ца делчи, и девзаш, цу юкъа хиллехьа, и иштта ду аьлла девзаш, тӀера хила деза аьлла ма дац иза. Я кхетам хийцабала йиш ю, мел хӀун хила йиш ю цигахь, масане хила йиш ю. Цунах доьзна хӀума а дац. Вуьшта хила йиш йолуш дац иза, масала, Ӏакъидат йолуш ю цаьргахь, шадерг йолуш ду цаьргахь. Масала, кечам бе ма алий вай, цунна кечам беш ду вай, ахула деш дац. Вай муха ду, вай даа муха ду, Делигара ду, амма иштта ма дийци вай, церан коча вуьшта хила мегаш дац иза, боху ас. Масала, и Делах тийша шадерг долуш ду. Ну, кхуза кечам бе аьлла вай, цунна кечам беш ду-кх вай кхуза. Ду. Даим вукхара вай, ба. Муха вукхара? Вай иштта хаттар луш хенахь, муха яц, Ӏакъидат я ма яц, воккха. И хьакъита, и хуьлу цу Ӏакъидат яц, герзан тӀехь болу хуьлуш, масала, барт ма беза вале. Къамел, вай кхечу стаг бац, вуьшта агӀор хила йиш йолуш дац иза бац. Вуьшта агӀор хила йиш йолуш ахь, масала, царна хетар баккха, цхьа муьлш балахь а буьйцуш, царна хетар, и царна хетар хуьлуш ма яц иза. Царна хета хир ду дера, цхьаннена а ма ца хета ша галваьлларг, я нийса воцург, ша деш долу хӀуманна тӀехь ша нийса вац я кхин дац аьлла. И цхьаъ ду. ШолгӀа аьлча, вай буьйцуш, царна аьлла, вай царна ма бац буьйцуш, вай вай ду дуьйцуш. Вай йоцург яц иза. Цхьа кечам беш верг валахь, им цхьа кечам ма беш вара. А вай хӀун деш ду? Вай и кечам беш, и кечам а беш дац. Амма цара вай я, и кечам бечара, и ца бечара бан безаш болу кечам Ӏакъидат тӀехь бу боху вай. Важа дӀабаккха беза ца боху. Амма Ӏакъидат бу боху. Важа ахь 1000 шарахь бича, цунах хьан нислур дац, Ӏакъидат тӀехь болу кечам ца бахь боху вай. А и кечам буй вай? Буй вай и кечам? Масала, Делах тешар дан ма дуй вай. Иштта, Хьажал, Делах тешаш бацара Хьунайнехь хилларш, 12 000 бовдучу хенахь хилларш. ТӀаккха. Керста нахе гуттар а ма дац и хӀума. ХӀу? Цундела цигахь. ЧӀогӀа дика елла, чӀогӀа дика елла. Ажало. И вай цхьана тӀегӀан тӀе дахкара и хӀуманаш. Вай хӀинца жима хьалха дийцина долу, и бехказло хьокъехь, и цхьана кхечу хьокъехь далахь а, цигахь а ма дахкара, и хӀокхахь а дац цхьана тӀегӀан тӀе дохкуш и хӀуманаш. Керста нахе ма дай боху, керста нехан и бакъонаш яц цигахь, церан и правилаш яц царна, церан хьокъехь. Церан Делах тешаш хилча толам хуьлуш, церан ца тешаш хилча и дац церан дерг. Церан, хьан Ӏакъидат де гал ма даьллинехь, хӀинца хьо цу керстанца деккъа ницкъ къовсуш ву. Хьан ницкъий, цуьнан ницкъий. А хӀинца кечам я ницкъ со хьаьнгахь бу? ТӀаккха и тоьлла чекхдели. Кхетий хьо? А хьан Ӏакъидат агӀо нисйина елахь, хӀинца цуьнан мел кечам хиларх хьан агӀо ю тоьлларг. И ю цигара башхалла. Мацул галбевллера уьш? Мацул галбевллера Ухьуд гӀазотехь хилларг хӀун дара? ХӀун яра цигахь хилларг? Саллаллаху алейхи ва саллям. Цуьнан суннат лар ца дар. Ца хуьлу? ТӀаккха вай мацул лардо цуьнан суннат? Кхетий? Иштта ду-кх хьал цундела. Элчан омран тӀера, цо дина долу омра ма ду хӀокхахь дерг, цо омра дина, иштта делаш иза аьлла. Цо иштта делаш аьлла дина долу омран тӀера бевллаш мацул дина эскар дара. Ах. Маситта. И маситтанах коьрта хӀоттийнарг а ма вацара. Иза а цига лаьтташ вара, йо, аша хӀун леладо бохуш, тӀехь мохь бетташ. И хьан хьалабаьхчарех цхьа дукхах берш охьахьевдира-кх. А уьш ах эскар а дац цига хьаладаьккхинарг. Кхетий, цо мацул хийцам бира. Амма и цу тӀе бехк Дала муха а баьккхира. Шайна хӀара хӀун ду боху аша? Анна хӀаза, хӀара хӀун хилла, хӀара мичара даьлла? Муха хили вайна хӀара боху аша? ХӀува мин Ӏинди анфусикум, уьш шуьгара ду-кх, аша диннарг ду-кх боху АллахӀа. Цхьа чӀогӀа вай хӀинца до къинош ду, кхидерг ду бохуш дуьйцуш дерг дац. И ша ма-дарра ма дуьйцу АллахӀа аццехь. И цара бохуш дерг, асхьабаш бохуш дерг, церан цецбовлар, муха элча, саллаллаху алейхи ва саллам, хӀинца Бадрунгахь тоьлла ма бай уьш? Нийса цхьа шо хьалха. Бадрунгахь. А тоьлла муха тоьлла, хӀинца вай дуьйцуш долу ац дерриге а ац ницкъанаш юккъехь. ТӀаккха гуттар а чӀогӀа айба ма делла кхеран кийрахь мел дерг. Гуттар а чӀогӀа и толам, и бусулба нах хьалхара тоьлла, и ша дерриге а гуттар а чӀогӀа. Ирх ма даьлла церан. И цунах чекхбевлла бу шайн коьрта чохь толам бен шайна кхин хила ца беза аьлла санна, ойла кхоллаелла болу кхарна тоьхна эшам хилча, хӀокхара бах дукха цецбевлла, анна хӀаза, хӀун ду вайна хилларг? Муха? Элча хьалха волуш, Абу-Бакр, Ӏумар юкъахь волуш долу эскар эшна хӀокху кепара. Муха хилла цу тайпа дерг? Кхеташ бац. АллахӀа чӀогӀа атта жоп ло: «هو من عند أنفسكم», и шуьга шайгара ду-кх боху АллахӀа. АллахӀа Къуръан чохь луш долу жоп ду. И шуьга шайгара ду, аша диннарг ду-кх иза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина долу омар тӀера ца девллера шу? Элчан омар букъ тӀехьа ца дитинера аша? Цуьнан тӀера ду-кх, кхин стенгара ду? Мичара лоькху аша цуьнан кхин бахьана? Кхин хӀун бахьана оьшу шуна цунах, боху? ТӀаккха хаттар ду-кх, элчан омран тӀера маццул гена даьлла тахана уммат? Я хӀокхахь элчан маса омар дара цара кхочуш ца динарг? А тахана маса 100 омар кхочуш ца деш дехаш ду уммат? Я ахь къам дийцахь, хьан къам? Кхетий тӀаккха йолу башхаллаш? Ӏакъидат, Хьунайнехь хилларг Ӏакъидат, хӀун дара церан деккъа галдаьлларг? Тахана-м дукха хила ца оьшу вай. КӀезга хила ца оьшу вай. ХӀокху юкъахь шина-кхаа стаг, масала. Масех хан юкъахь. Шен вовшийн дукха цу эскарх, цу хаза, цу хьолах тамаш бина, дог дуьзина, бӀаьрг буьзина, багара лелара церан дешнаш. И бахьанехь АллахӀа, цу тӀера АллахӀа: «إذ أعجبتكم كثرتكم», и цара аьлларг царна мерах тухуш. Шайн дукхаллица тамаш ца бинера аша? «وضاقت عليكم الأرض بما رحبت», шайн доккхаллица и латта-м гатта ма делира шуна тӀаккха. Вай тахана-м кӀезга хила оьшур дац ца бахара аша? Шайн вай тахана-м гӀарчӀ аьлла ца бахара аша? Латта-м гатта ма делира шуна шен доккхаллица. АллахӀа муха эр ду, юьхь тӀера марш охьайоккхуш, юьхь тӀехь мел дерг охьадоккхуш, муха олу АллахӀа? Шен доккхаллица дуьне гатта ма дира шуна тӀаккха. Аша иштта ду ца бахара иза? Хьагайтина шайн дукхалло шайна дина долу гӀоз хьагайта. Ӏакъидат юкъара цхьа дош дара. А тахана мел ду уьш? Тахана и дешнаш лардан нахана Ӏакъидат ма ца евза тӀаккха. ТӀаккха мел дуьйлу уьш вайгара а цхьаьна, и дешнаш? ТӀаккха дӀадуху цундела цу тӀера дӀа. Элчан омра дийцахь, муха омра, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхочушдийр ду, цу элчан омран нийсса бӀоста а девлла, шайгара, хӀокху дуьнен тӀехь мел долу бидӀат юкъа а даьккхина дехаш дац уммат? Омра кхочушдар дуьйцур дац. Нийсса бӀостанехьа дерг, элчан хила доцуш долу хӀуманех дина а дина, элчан доцуш долу динах дина а дина, лелаш дац тахана уммат? Дуьнен чохь я умматера хьал дийцахь, я хьайн къоман хьал дийцахь а, моццул бу и бала, моццул бидӀат ду хьан къоман юкъахь дагарде аьлча, хьуна уьш дагардан хуур ма дац. Мел ду уьш дӀа? Моццул элчан омра лардеш ву хьо аьлча, вай цхьанний корта айббина, цу хаттарна дала жоп ма дац. ТӀаккха цундела АллахӀа: «وكان حقا علينا نصر المؤمنين». Муъмин нахана ма аьллера, толам балар шен хьакъ ду. Муъмин нахана. Ва цу муъминашах дуй вай, и ду хаттар. ХӀораммо шега хаттийча, хьо цу муъмин нахах хетий хьуна? ХӀораммо шега и хаттар хаттийча. Тахана мел Къуръан дешна ахь, азкарш, Ӏуьйра ламаз маца дира ахь, маса ракаӀат духьа, сийсара маса тахӀажжуд дира ахь? Мел хӀиттий вай и хаттарш? Тахана муьлха цомгуш шуна тӀехӀотта вахана хьо, муьлха бусулбана гӀо дина ахь? Муьлха гӀийбат деш верг сацийна ахь? Мила хьайца маьждиге валийна ахь? Мила дӀа хаттарш? Мичахь ду и дерриге а? Вай ур-атталла рузбана балхара юкъара довла йиш йоцуш бохуш лелаш ма ду? А кхузахь хилла шорша и шайн дерриге дахар охьа а кхоьссина, хьуна дин кхачо гӀерташ, хьан махка а цхьаьна схьагӀерташ, чекх ма бийлина? Беттанашкахь, шерашкахь шайн доьзал, шайн охӀла ца гуш, дӀалелаш. Ӏалашо хьуна дин схьакхачадар бен йоцуш. Цу Ӏалашонна шайн цхьа а хӀума ца кхоош, ара а бевлла. Башхаллаш ца къаьста хьуна? ТӀаккха цундела Вай рузбанехь дийцина долу АллахӀа луш болу и толам ма бац вай хьакъ а долуш луш. Делахь АллахӀа Ша хӀиттийна долу бахьанех цхьа кӀеззиг бахьана вай нисдан гӀоьртича, АллахӀа цуьнан стом бац хьолехь хьагойту-кх вайна. Ахьа ойла е, и бахьанаш нисдан вай дерриге а гӀоьртича, цхьана наха, цхьа хӀума лелочу наха шайна юкъахь и хӀума нис ма диннехь АллахӀа церан беш болу аьтто. Ахьа ойла е, дерриг уммат гӀоьртича иштта и нисдала, шайна юкъара дерг нисдан гӀоьртича дерриг уммат. АллахӀа дийно саррале хьалур ма дара дуьне а. «إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده». АллахӀ шен ду ма боху АллахӀа. АллахӀан ду и дерриге дуьне а. И дерриге дуьне а лур ма дара АллахӀа схьа Ӏуьйранна саррале. Амма вай цу тӀехь ца хилар, вай цу тӀе гӀерташ ца хилар, цунах доьзна ду-кх. Кхета гӀертачун я кхета луучун чӀогӀа даккхий масалш ма ду. КӀеззиг хӀума дича, кӀеззиг хӀума дича, галдевлларш, и нисдина доцурш, иштта дуккха доллушехь, цхьа кӀеззиг хӀума нисдича, АллахӀа цуьнан стом муха ло схьа? Инзаре ма ду масалш. АллахӀа гойтуш, лаьтташ, кху вайна бӀаьргашна гуш дерш. Долу тарихехь хилларш, хьалха заманашкахь, асхьабийн, табиӀийн заманашкахь, я кхиболчеран халифаташ йолчу хенахь бохуш, дийца а ца оьшу, вай замангахь адамо цу толамах, цу дерригенах дог диллинчу хенахь АллахӀа гойтуш ма бу хьуна и толамаш. Делахь адам кхеташ а дац-кх. Ас кхин дика алий хьоьга? Адам лалуш а дац-кх. Ду? Адам лалуш дац и АллахӀа луш болу толам. А дахьаш хьажал, ладугӀа? Дог иккхина леш бу цхьаболу нах. Цхьаболу нах, и церан дог муха ца эккха кхеташ вац со. Царна моццул халахетта Дала луш болу и толамаш. Муха халахетта? Муха хетта-м ца хаьа, леш бохкийна-м хаьа. Дукха и ла ца луш. Муртадчийн керахула толам белча, ла муха лур ду хьоьга? Демократчийн керахула толам белча, ла муха лур ду хьоьга? Я и толам муха хетар бу хьуна? И толам ца хеташ, я и ла ца луш, леш цхьа нах бу-кх. ТӀаккха хьакъ ду вай цхьана толамага. Хьакъ ду цхьа толам АллахӀа бала. И еккъа АллахӀан комаьршо ю цундела. Вайна догӀуш луш дац иза, АллахӀа иштта хӀума дац. Цхьа жима чам кхаьрга баккхийти олий. Цхьа жима бахьана цхьа наха, цхьа хӀума лелочара дан ма динехь АллахӀа, хӀума дац олий. Вайн да догӀий, и толам богӀуш хьоле кхечи хӀоршам олий луш бац, и билггал. Цхьа жима бахьана дан гӀоьртича, жима бахьана дан хьо гӀоьртича, АллахӀа шен агӀо муха ю хьуна гойтуш. Къудси кхечу хьадисехь ша дуьйцург кхин хӀума далахь а, амма цхьа генахула догӀуш долу масална аьлча, хьо шега тоба дина шега вагӀахь, ша дуьхьал хьаьдда вогӀур ву хьуна боху АллахӀа. Ахь цхьа кӀеззиг хӀума дича дуьхьал цо хьуна кхин алсам. И дара АллахӀан комаьрша хилар. ТӀаккха и адамо, и цхьа хӀума лелочара цхьа кӀеззиг шайга далуш долу, шайга ницкъ кхочуш долу цхьа кӀеззиг бахьана дан уьш гӀоьртича, АллахӀ ша дуьхьал муха вогӀу гойтуш. Иштта дахьа. Вайн Дала ба бохуш и ца луахь а, амма цхьа кӀеззиг хӀуманна тӀера АллахӀ и дерриге шен карахь дуй, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ша вуй гойту-кх АллахӀа. Муха дерриг дуьненна террорист хилла волу, масала, цигара паччахь, муха тахана дерриг дуьненна тӀехь мега и массо а керста пачхьалкхашна. Вай царна террорист вацара и селхана. ХӀинца цуьнца охьа а ховш, хӀинца и хьеста а во, хӀинца цуьнга куьг далар дозалла а хеташ охьахевшина. Иштта ду иза цундела. Вай цӀа хилларг, е вай цӀа хилларг, шайн олуш дерг а, шайн деш дерг а, иштта чӀогӀа дин агӀор, Ӏакъидат агӀор лардеш хила ма бацара вайна, туьйла ма бацара, ахь юха тӀаьхьа элира, иштта дацахь цу хӀуманна тӀегӀертарна, Оцу агӀор цхьа кӀезиг бехьа даьлла деш хилча, Аллахо ло аьлла туьйранна иза дий иза? Я цара боккъала а дац шайн олуш дерг, я цхьа деш долу хӀума и Ӏакъидат агӀор лар а еш дина. Лар ем, хаа ма дезий, йовза ма езий, делахь а яркъ цаьргахь иза. Лар я ца хиънехь, я хуур долуш ца хиллехь, гӀалат болчехь. Амма цаьргахь яркъ иза. Муьлхха а церан видеошка дӀахьажахь цу хенахьлера. Аллахь ду-кх ша дерриге, Аллахь, керст, вай, толам, Дела, герзанх доьзна тахана санна, герзанца гӀоьртина бац церан кхетамаш. Аллахьа царна гӀоьртина бу. Аллахь толам лур бу, Аллахь толор ду, Аллахь гӀо дийр ду. Зударш цхьаьна беш болу маьхьарий. Ца гина хьуна? Шу кеманаш, шуна Ӏадинаш, тхо Аллахь ву, бохуш. Мел ду уьш? Мел ю? И Ӏакъидат яркъ, ва и Ӏакъидат ю и оьшуш ерг. И Ӏакъидат, цу Ӏакъидатаца тӀаккха цуьнан царна ларйина йолу цхьаллац Аллахь юха белира-кх вайна. Иштта дӀа. Цундела цу хӀуманах доьзна чӀогӀа дукха хӀума ду. Кхуза тамашийна дерг, цара аьлла долу дош бахьана долуш. Иза дац, ах эскаро, я эскарна юкъара цхьа эзар бӀено аьлла, ах бӀено аьлла, 10 стаг аьлла, цхьа масех хамо. Багара иккхина долу дош бахьано, динна эскаран муха асар йина ахь ойла е? Динна эскар эшаме дерзийна. Аьлларг хӀун ду, тахана-м кӀезга а хила ца оьшу вай. ХӀа, шу дукхалла ю шуна толам луш берг буй, и Ӏакъидат. Шайн дукхаллица хуьлуш бу моттар шуна толам. Хьажал тӀаккха хьайн дукхалло хьайна хӀун до. وضاقت عليكم الأرض بما رحبت, шайн дукхаллица гат ма дели шуна и дуьне хӀинца-м. Дукха ма дара шу. ХӀунда гат дели шуна и дуьне? Аллахь бехк муха боккху? Ухьудехь а иштта. أنى هذا, мичара ду хӀара бохуш? Муха хили хӀара бохуш? هو من عند أنفسكم, и шуьга шайгара ду-кх, аша диннарг ду-кх. Элчан омра букъа тӀехьа а тесна охьа ца диссира шу? ТӀаккха цунна тӀаьхьа я кхин муха хиларна хьежар хьо, кхин муха хир ю моттар хьуна цунна тӀаьхьа я? Амма дог Бадрунгахь хьажа тӀаккха. Тхо хьуна тӀаьххье дӀадо хьуна, хьо мичча вода, хьо хӀордачухула чекхвалахь аьлча, тӀаккха Аллахь толам муха бели? Хьо хӀордачухула, хӀордахь долуш хьо дӀаводахь, тхо хьуна тӀаьххье до хьуна, ахь беллинчу ког буьллуш дӀадохуш ду хьуна тхо. ДӀаяхийта. Аллахьехь дара и дерриге а. Вай боцу кечаммий, церан дукхаллий, ца хьоьжу вай цу дерригенга. Вай хьовса, дӀаяхийта. ТӀаккха муха юьхьӀаьржа хӀоттийна къурайший, хьадеана, хӀаллакбина, йийсаре бина, лехкина, Ӏадийна, аракхийсий уьш цигара. Муха эккхий уьш цигара. Цундела и Ӏакъидат ю оьшуш ерг. И Ӏакъидат ца хилча, цунах хуьлуш ю и йоккха асар а, и кхераме тӀаьхьалонаш а. Цундела уммат дерза дезарг и шен дине юхадерзар, и шен Ӏакъидате юхадерзар. Ткъа и бохург а дац. Даиманна, масала, мел дуьйцу вай иза, мел хан ю вай и дуьйцу, дийцар хӀун пайда бу? Мел адам ду цу тӀедогӀуш, я цу тӀехь нислуш? ТӀаккха и иштта дӀадуьйцуш, 10, 20, ах бӀе шарахь дӀадаха деза бохург ма дац. Даиманна цу тӀехь Ӏа деза бохург а дац. Амма цхьа гӀуллакх леладалла нах мукъана цкъа цу тӀехь дӀанисбелла хила беза, тӀаккха леладо вай аьлла, дӀаян еза и гӀулч. Динна къам дац цигахь. Цо вай юьйцу Ӏакъидат тӀехь нисдаларе хьежа дезаш, я уьш нисдаларе хьоьжуш Ӏа безаш а бац цхьа хӀума дан гӀертарш а, я ах а бац. Амма цхьа хӀума лело гӀерта, цхьа хӀума дан гӀерта нах, уьш шаьш мукъана цу Ӏакъидат тӀера хьалаботта безаш бу и бух. Цу Ӏакъидат тӀера хьала а боьттина, дуьлло кхидӀа доьлху вай аьлла. ТӀаккха дӀахеца дезаш ю иза. ТӀаккха ю и Ядерный бомба. ТӀаккха дац эскар сацо ницкъ кху латта букъа тӀехь. Да. Муьлха вара, Рум вара паччахьо, ма-аллара. Иштта бусалба нах бу шена тӀелетташ, орца доьхуш, Китайга дахьийтинера цо, кехат дахьийтича, орца доьхуш. ТӀаккха уьш хӀун нах бу тӀелетташ берш? И дуьйцуш, церан куц хӀоттош. Ца хаьттина, ша дуьйцуш ву-кх. Яздинчохьа, уьш буьйсанна баш буьйш бац, ламазашкахь лаьтта уьш, дийнахь баш хӀума юуш а бац уьш, марханаш ду церан. ХӀокхо дуьхьал даийтина эс жоп. Хьуна лаахь ша эскар ма доуьйту, цуьнан юьхьиг до Палестина дӀакхаьчча, чеккхе шен махкара араяьлла а хир йоцуш, доккха эскар ма доуьйту ша. Делахь а, ахь буьйцуш болу нах, ахь ма буьйцу уьш балахь, уьш эшо ницкъ бац хьуна хӀокху латта букъа тӀехь. Хьуна цуьллий волий дерг а, цаьрца берта а вахана, хьайн гӀуллакх дӀадерзадар ду хьуна. Латта букъа тӀехь цу тайпа болу нах эшо ницкъ хуьлуш бан а бац хьуна. И ницкъ бац хьуна кху латта букъа тӀехь. Хьуна лаахь дӀа ма доуьйту ша эскар, хьан орцан жоп хьуна ло ша. Амма уьш эшо ницкъ бац хьуна. Кхечу хенахьа керста а кхеташ долу хӀуманаш ду уьш. Цундела и толам бахьанаш хила дезаш делахь а, цу бахьанех доьзна дац. Хьалхара долу бахьана, коьрта долу бахьана, и бахьане дилча, и массо а агӀор дилча, и Ӏакъидат ю. Иза ю адамийн йотта езаш ерг. Цу Ӏакъидат тӀехь, цу Ӏакъидат тӀера дӀахахкадала дезаш ду и эскар. Цу Ӏакъидат тӀера ботта безаш бу и бух. Цу Ӏакъидат тӀера хила дезаш ду и муьлхха сацамаша, и муьлхха дӀахьедарша, цу Ӏакъидат тӀера хила дезаш ду иза. ТӀаккха и юьстах диллина лаьтташ хилча, хьал вайна ма-гарра хьал хуьлу. Цуьнан еш терго яц, тергом ю. Керстанах дукха чӀогӀа. Цундела массо а агӀор цу Ӏакъидаташ тӀехьа, и бусулба нах бекъар цу тӀехьа, и керстанах болуша, бусулба нах тӀе ког биллина боькъуш бу-кх. Соцуш доцуш, и бекъарш чекхдолуш доцуш, тӀе ког таӀош боькъуш бу-кх бусулба нах. Цу керстанах, цу Ӏакъидаташ тӀехьа. Хьуна схьагуш берш уьш боцуш, амма цара и бес-бесара тобанаш, и Ӏакъидаташ, и дуьнен тӀехь мел дерг юкъа а дохуш. Аслан, масала, и къовсамаш, и Ӏа такфир дой, ас такфир ца дой, сан кхетам иштта дац, и иштта цхьаьна и юкъе дохкуш, и хӀуманаш, и къийсамаш, и цхьа мостагӀалло, и цхьацца долу и хӀуманаш, иштта мегаш ду, еш долуш ду, амма къаьсса а ца къаьсташ, бусулба хили вай аьлла, барт хӀума болуш, цара, значит, дӀасабекъа а ца луш, барт агӀор, иза дича, хӀун хийцам хир бара? АллахӀ буьйцуш болу хийцам хир бара-кх. «فتفشلوا وتذهب ريحكم». Ницкъ дӀабевр бу шу, оьшур ду шу. Нагахьа декъа лохь къийсам шуна юкъахь хилахь, бахар. А къийсам ца хилахь, декъа ца лохь, цхьа барт хилахь, цхьаьна ларъяхь, тӀаккха ницкъ хир бу шу, толам хир бу шу. Цунах дика кхета керста, теша а теша, бусулба ца тешачул. Цундела цара и бекъарна тӀехь болх бо. Массанхьа, массо а агӀора. Цу сийрехь хилларг иштта доккха масал ду-кх. Юкъа бовлий и ИГИШ олуш. Толамашкахь, кхиамашкахь, латтанаш схьадогӀуш, меттигаш схьадогӀуш дӀадахана долу хьал, уьш юкъа ма-бевллехь дуьйна, эшамца, эшамца, эшамца меттигаш дӀахеца дезаш, вукхунна карайоьлхуш дӀадахар. Кхин муццул гайта деза АллахӀа уьш, кхин муха хила деза уьш? Вайна юкъахь хилларг кхин муха дара? Цхьа а суфист, цхьа а ваххабист ца къестош, верриге цхьана могӀаре дӀа а хӀоьттина, араваьлча АллахӀ толам, дуьне а Ӏадош муха белира, амма хьо ваххабисти, со суфисти аьлла, охьахевшича АллахӀ толам мел сиха дӀа а ийцира тӀаккха. Кхин хӀума дац, моццул хила деза и масалш, адам кхетар долуш, адам кхетийта, моццул дала деза, гайта деза АллахӀа и масалш. Делахь адам дац, ойла еш я кхета туьгуш и бу-кх лазам берриге. Адам хьожуш дац, я масал оьцуш дац, шен гонда лелачух масал оьцуш дац. И, масала, хӀинца ас сайн ойлийча, суна хала дац, хӀинца цо шен хьайн болу кхетам, хьайн, суна новкъа дац, хьайн такфир агӀо далехь, ярш цхьа кхидолу хӀуманаш далехь, хьайн кхетам тӀера валехь, со вац, суна иза новкъа бац, тӀаккха иштта цунна хӀунда ца хуьлу? Иштта цунна хӀунда ца хуьлу иза? Хьуна новкъа бац цкъа далахь, хьуна и кафир вац. ШолгӀа далахьа, хьуна хьайн дерг девза, тӀаккха и цо буьйцуш берг и вежаралла дохадалла хӀума даций хаьа, тӀаккха хьуна новкъа ца хуьлу. Ша дуьйцург ца девзаш волу, хьо цуьнан куьзганаш чу волу хьажа, хьо кафир аьлла, хьажа юкъа лаьззина гуш волу, цуьнан ду и новкъа. Хьуна дац иза. Цундела масане ду цаьрца нислуш хила, вай вешаш нисделла, вай цхьа вежарий дац аьлча, вай хира лур дац вежарий, цара юьхь дуьхьал хӀиттина баьхна. Вай хира лур дац вежарий. Ахь ца бахьа и цаьрга, цара бахьа и хьоьга. Хьо вац церах уьдуш верг, уьш бу хьох уьдуш берш. Хьо вац уьш болчу маьждигехь ламаз ца дийриг, я церах цхьаъ хьалхаваьлча рузбан ца воьдург, уьш бу. Хьо вац уьш цхьана новкъахь гича, тӀехволий дӀавоьдуш верг салам ца луш, уьш бу. Иштта да. ХӀунда аьлча цуьнан куьзганаш дуй, цо тӀедехкина куьзганаш чохь, хьан хьажа тӀехь яздина кафир аьлла го цуьнан. Цо хьоьга хьан алахь, ца алахь, и кхин хӀуманаш ду, амма кафир ду цигахь гуш дерг. Цуьнан куьзганаш чохь. А даа доцуш хила йиш йий иза? Цунна кафир, масала. Ду, мурджиит аьлла хила йиш ю. Масала. А мурджиит мила ву, кафир аьлла кхераме верг ву? Ву боху. Вац да. Мурджиит бусулба? Хила шу дуй бусулба. Бусулба. Мурджиит валахь, кхетам галбаьлла бу, амма кхетам галбаьлла бу, бусулба бу иза аьлла. Иштта бац, иштта дац я? Иштта далахь тӀаккха хӀунда Дела Ӏийса-пайхамар ву бохучаьрга вистхила, охьаховша а, марбетта бала а йиш ю, Дела цхьаъ ву, АллахӀ ву Дела бохуш волу, соьца цхьа оза дистхилийтийша вайша аьлча, охьаховша а йиш яц. А хьуна ца девза иштта дерг? Цхьа оза, аш шуьга ца дина дехарш, цхьа оза дистхилийта алийша бохуш дерг. Иза АллахӀ ву гуш, иза суна дага а дийна, со цунах кхеча а вац. ТӀаккха и ду-кх дерриге, кхин муха хила деза? Керстана иштта гуш ду. Девза хир ду-кх шуна цу Палестинехь, цу жуьгташца дӀалаьцна йолчу меттехь, Израиль олуш йолу. Цига церан дин институт ю, ислам дин Ӏамош. И оцу интернет чу язде хьажа, тахана йолуш ерг ю иза. А цига деша дӀа цӀена жуьгти бен оьцуш вов вац. А цига Ӏамош дерг цӀена ислам дин бен кхин цхьа хӀума дац. Кхетий, иштта дӀа ара а хоьцуша, белхаш ду уьш дойтуш. Цундела эццигаш шайн дерриге болхах чекхваьлла волу, цунна хаьа и питана муха дан деза. Уггар экаме дерг дагана муьлхарг ду. Муьлхачу хӀуманна тӀехь нах карзахбаха беза, муьлхачу хӀуманна тӀехь нах иракарахӀитто беза. ТӀаккха цига яздеш долу хӀуманаш хӀокхахьара аьлла ву кхин, аьлла ву кхин ду бохуш, уьш кхунна муха кечдан деза. Иштта дӀа беха и белхаш. Ас товгӀара а дийцира, Дала цхьана диканна хир ду, иза ца нисдалийтар, Ӏелам нахана бес-бесар ва царна дан доцу хӀума, а цхьана юкъана, и питана доладеллачу юьхьехь дара-кх иза. Царна хӀора Ӏелам стаг шен-шен цӀарца кечйина йоцу видео я яцара-кх, царна тӀе юьйцу харцонаш, царна тӀе кхуллуш йолу харцонаш. ХӀора Ӏелам стагана. ХӀокхахь цо хӀара дини, хӀокхахь хӀара аьлли, вукхахь кхин дини бохуш. Кечдина видеош. Ас инзаре хан яйтинера, инзаре болх бинера. Уьш схьалоьхуш и интернет чохь уггар карош йолу меттиг, уггар дуьххьарчу йиллина меттиг мичахь ю хьоьжуш. Уьш ша ерриге компьютер тӀе, и со тӀекхаьчнарш, дукха яра-кх соьга Ӏаш. Уьш ша ац Гугле олу цунах, ац чохь лакха тӀехь сохьни ца йо ссылканаш. Иштта санна дӀахӀиттийнера сан видео яккха аьлла. ТӀаккха сайн рагӀ ларъеш, хӀара хьалха йоккхуш, важа йоккхуш, тӀаккха хӀара гойтуш, хӀара гойтуш, иштта сайн иза дан аьлла. Цу компьютер экран гойтуш видео яло-кх, иштта иза я аьлла. И компьютер галъяьлла иштта яра-кх сан иза. ХӀунда ала гӀертарг, цигахь ас аццул дукха хьагулйина йолу и ерриге видео шайх Мухьаммад Хьасан хьокъехь, Хьувайни, Мустафа, Ӏарифи, ва ТӀарифи, Фовзан, масне, ас массеран хьокъехь, суна и церан массеран карийнаша интернет чохь дуккха дӀасаьржина ю уьш, мачча йиллина ю гуш ца хуьлу иза, миччахьана. ТӀаккха уггар хьалха чу йиллина йолу меттиг цигара схьаяьлла хуьлуш яц иза? Вай уггар хьалха чу йиллина меттига шиӀий канал доцуш суна церан цхьа видео я яцара-кх. И ша йолу видеоша шиӀий каналаш тӀера аьлла схьагайта кечйина иштта дӀахӀиттийнера сан уьш. ШиӀиш шайн канал чу юьллуш, тӀаккха цу тӀера дӀаерзаш. ТӀаккха и контакт чохь кхечахьана вукхахьана го, хьенехо хӀара аьлла, минехо важа аьлла. ХӀара хьенехо хӀара аьлла, кхин аьлла, аьлла, хӀара кечйина, хӀара дешбеш, хӀара шиӀиш бу, цунах кхеташ стаг вац. Цунах кхеташ стаг вац. Аса шиӀий тӀехьа ма бу и жуьгтий. Вай тохар ма дийцара Ибн Таймият, цунах церан хьокъехь аьлла дешнаш девзаш ду вайна. Иштта беш бу и белхаш. Адам кхеташ доцуш. Я адама ойла ца еш. Ша мича хӀуманна тӀехь бан беза и болх а хууш, адамо цу хӀуманна ойла ца еш. Цхьа хьан вой, цхьа милла дӀахӀуттий, цхьа шен луъург дуьйцуш, къамел ма диннехьа, я цхьана, цхьа суна цхьана Ӏедалшна луьйш, я цхьана бомбанаш тухуш, цо деза къамел ма диннехьа, хӀара саннарг вон вац, мичара ваьлла хьуна иза? Хьуна хьайна и дуьйцуш волу, хьуна хьайна ма вацара иза вевзаш, и хьайна некъахь ву бохуш волу, хьуна ма вацара иза хӀинццалц вевзаш, мичара вели хьуна иза? Ца хаьа, и хаттар хоттар ца до, хӀинца цуьнан дезарг дуьйцуш воккха, и чӀогӀаниг ву-кх тӀаккха. Иштта беш хьан гуш буьйлу, цундела до Ливехь. Вари лаьцна, иштта цхьаъ. Нахана такфирш, хӀун динарг ша дерриге лелош хилла волу цхьаъ, цхьа чӀогӀаниг. Церан жуьгтий цхьа хӀун динчу юкъара ву аьлла гучуваьлла. Цара хьан лаьцна. ГӀиба ваьккхина. Жуьгтий молла вара, хьан вийна вара? Иштта. Цига шен деша а деш, чекхваьлла волу стаг вара-кх шен болх беш. А уьш до пайхамар асхьабийн заманашкахь дуьйна цара дина долу белхаш ма ду, и адамашна юкъахь питана дар, и бу церан болх. Муха Ӏумар Хаттаб, я ша и шиӀий гучубовлара, мича тӀера хилира Ӏусман, пайхамар халиф волу Ӏусман, вен ара ваьлла волу жуьгти, и шен дин хийцина а ма вацара, и шен жуьгти волу бусулба ву ша аьлла, кеп хӀоттий нахана. Цо хьегна долу къа, Ямане воьдуш, ва Мисре воьдуш, хӀун динчу воьдуш, нах вовшах бетташ. Вайли цу замангахь, тахана сан кема хаьхкина дӀавоьдуш ма вац. Цу замангахь виран тӀе а хуий, хӀун динчера ломахка воьдуш. Цигахь наха лергаш Ӏуьйший, цхьа нах тӀаьхьахӀиттабой хьан вогӀуш. Деха да, деха тарих ма ю. Моццул кегийра цо. ХӀокху Ӏусманаца цхьа а баьхкина, тӀаккха Ӏусманаца дерг девзина кхетта, балхалла хӀара аьлла, дӀабоьлхуш берш. И дӀабоьлхуш, и дӀабоьлхуш ца буьтуш, юха а царна тӀаьхьахӀохкий, тӀаьхьавоьдий, юха цхьа кехаташ кегош, цхьа Ӏусмане цхьа мохур тӀе туху, хӀун динарг ве аьлла, доӀуьйтуш. Иштта карх долуш болх бо. ТӀаккха адам цу дерригенаха кхеташ ца хилча, я ойла еш ца хилча, я толлуш ца хилча, дӀалелакх и питанаш. Тахана лазам ма, хӀинца шорта гӀелбелла, да, къайлабаьлла, къайлабаьлла аьлча, нийса хир дац, дӀатийна, амма дӀа ца баьлла и лазам. И муьлххачу хенахьа цхьа керла къовза хӀума даьллехьа гучубер болуш болу лазам, и такфир лазам, Цу лазамо динарг хӀун ду умматехь? Дуьнен чохь ша мел йолу ампал декъа хӀокхунна тӀеяхийтина-кх. ХӀей, уммат мича хьолехь ду хьажахь, бусулбанех хьал, толам, хьийзош, ва ша де гуш цхьа хӀума дац. ХӀара кафир вуй, хӀара хӀунехь динарг вуй, важа минехь динарг. Вай дика ду, и кафир валахь, и мурджиит валахь, и хьан догӀу волу мостагӀан дуьхьал хилча хьоьца а. Вита иза хьайна цунах пайда эца а, юха доцучунца къастийчхьана, юха вогӀур ву хӀокхунца къасто, цкъа дуьхьал хӀокхунца къасто деза. Вай и хьуна юххехь волу и мурджиит, я и кафир, и хьуна кафир хеташ волу, я и муртад, и хьуна юххехь волу. Иза и догара хьан мостагӀан дуьхьал волуш ву иза шега дан луш дерг, аьлла, хьехна, хӀуъа дина, мохь тоьхна. ТӀаккха хьуна хилахь гӀо хир цунах, ца хилахь хьуна хила зе дац. Иза Ӏад а вити, хьайниг де аьлча, хӀа. И цул а кхераме хьо ву, цкъа хьоьца къасто дезаш ду. Цундела цара къайла ца кхоьруш хьан баьхнарг дац иза? Ва Израиль шу хӀунда ца доьлху шу? Шуна-м пачхьалкх хетта хир ма яра иза. Аьлча, дуьххьара тхо Макки чу гӀур ду. Цара шаьш баьхнарг дац иза? Дер ду-кх. Вайнехан маттехула цхьана мохь биттинарг-м ду. Цу Сири латтанаш тӀера цхьа. ГӀур дац цига, дуьххьара Макка чу гӀур ду, Макка схьайоккхур ю. А хӀунда? Муртадаш царна дуьххьара бан безаш ма бу тӀом. Жуьгтий буй хууш кафирш бара. Фикъхан хаттар хилча, ламаз дохар, ца дохар боху санна бу кхин. ХӀокхахь хӀара деста а дина дац. Ши наха хьекъалш хьере а дина. Дика бах, чӀогӀа. Делахь а хаттар хӀокхахь хӀун ду, и фикъхан хаттар дуй хьанна хаьа? И хьанна хаьа? И ма ду, ша болу лазам цундела ма бу. До, ас Telegram чохь са хьалха цкъа хаттарна жоьпаш луш аьлла эфир ечу хенахь, цига чу йиллина запись хӀинца йолуш ю хьуна цу чохь. ЛадогӀа иштта суна коча эккха чу веана цхьаммо деш долу къамел царний, иза ца дичи а хууш ма дай, цара буьйцуш болу кхетам. Цхьа хӀунехь дина фикъ, цхьа хӀунехь динарг, цхьа аьлча, цо ша и къамел долийча ас бах, тӀаккха бехказло ялар, ца ялар, и хӀун хаттар ду иза? ХӀинца ша цхьана лоцуш вуй хууш жоп ца дала гӀерташ дӀасаиди цо, ас со кхин коча ца ваьлча, Ӏакъидат ду-кх иза бах. Хьуна йийциг Ӏакъидат ю я фикъ ю ца хаьа, Ӏа тӀе тӀаккха бах. Цуьнан со мурджиит хета. Ойла йой, ша дуьйцуш долу хаттар фикъ ю иза, сират ю иза, и грамматика ю ца хууш волу стагана хьо мурджиит хета, хьан Ӏакъидат галъяьлла хета. Хьуна айхьа хӀун дуьйцу а ца хаьа, и ца кхета цунах. До цхьа тогӀалера цхьа сан даржина долу къамел, цхьа хӀунехь дина хӀун леладо цо, хӀун дара цхьа цо соьга хоьштег. Ас цу тӀехь, ас цуьнга хоьштег, цхьа цо лелош, дерг лелош, ла илаха иллаллах аьлча бусулба хуьлий бохуш. Хоьшту хаттар, ас цуьнга юха-юха дуьхьал хоьштег, хӀун леладо цо? Боху ас, и ша цхьана ша лоций хууш, жоп ца луш а ву важа, дика болх бевзаш берш хуьлу, болх бечарна юкъахь. Цундела и ца луш, ва хӀун леладо хьуна ца, суна хуург дита, хӀун леладо цо, хьала, хӀара-хӀара до аьлла, хьан ца алало? Суна хаьа, цо хӀара-хӀара до аьлча, цо хӀун эр ду? Цо керстанал, ширкал хӀумаш дуьйцур дац, цо цхьа гӀурт буьйцур буй. ТӀаккха хьажа, хьуна айхьа хӀун дуьйцу ца хаьа. ХӀара хӀуманаш дича керста хуьлу, я и куфралли хӀуманаш ду ала гӀерта со. Хьуна хьалхе ду къамел дан вистхила ала гӀерта со, ас тӀе вараш. ТӀаккха цо кхин жоп ца делча, сан къамел цу тӀехь чекх ма долий, ша ас меттехьа хӀинца со до цхьана жоьпах уьдуш, цхьа къайлакхоьхьуш верг санна нислуш, цхьа тӀехдели-кх иза. Со цига ала гӀерташ дерг, хӀун леладо цо, цуьнга хьаалийта гӀерташ ву со, хӀун ду цо лелош дерг хьаала, цо хӀун эр ду? Билггал ма хаьа вайна, нах бой, набахти хьийзабо, хӀун динарг йо, хӀара до. Эй, керстанал ду иза тӀаккха ала гӀерта со. Хьуна керстанал хӀун ду ца хаьа, хьуна тавхьид до ца йовза, хьан тӀе хьайн хуш дууш ала гӀерта со. Иштта хуьлу-кх хьал тӀаккха. Фикъхан ду, фикъхан хилча и ламаз эцар, уьш хӀунда ца хуьлу аьлча, и цкъа хаа ца деза, и фикъхан хаттар дуй. Соьгахь джохьа мурад, басиди, джохьа мурад ву. Ну, цундела шайгахь ерг. Цундела иштта верг ма ву гуттар а кхераме верг. ХӀума ца хуург, и кхераме ца хуьлу. Шена ца хаьий хууш, цуьнан дийца, лолла, дугӀу. Амма шена дерриге шена хаа моьттуш волуш, хӀума ца хууш верг, цуьнан хьо хезаш вац, цуьнан ша текхош йолу коьллаш га а ца го цунна, и доккха Ӏилманах тарло цунна, и ша дуьйцург. Хьагайта, охьабилла, бийца аьлча, бийца цхьа а я лаца, бух боцуш долу хӀуманаш. Иштта дӀа. ТӀаккха шен лоцуш вий ховш дац, цунах хаттарна уьдуш иза валехь. ТӀаккха со муха кхета, суна муха го и сурт. Шен цхьа болх беш ву. Вац цхьа бах хьоьга. Болх беш, болх ма бу иза, болх хилар дуьйцуш ду-кх вай. Болх бу иза цхьанне. До цхьанна, нах галбаха, Ӏалашонца беш болх бу, тӀе ахча а духкуш. До цхьа мисканча Ӏехабо, болх дӀакхоьхьуш берш, шайн болх беш нах бу. Цу тӀехь шеко ерг и бӀаьрзе ву, дуьнен чуьра хьал ца гуш. Ну, масала, чу ваьлла, Ӏа хаттало, со хӀинца, со чу ваьлла эфире, хьоьца къамел ваьлла, Ӏа хаттар делла, Ӏа делла долу хаттарах со хӀун дан уьдуш хӀун дац. Сайн ховш дерг ас цу хаттаран жоп дала ца деза. Сан хьекъале царна иштта ду-кх Ӏа луш долу хаттаран жоп. ТӀаккха Ӏа алахь, тӀаккха аьлла, хьайна хетарг, я нийса дерг аьлла, иштта хуьлуш дац и къамел? Ду, цхьа бакъо, нийсо езаш тӀекхиа гӀертачу наха царна хуьлу иза. Нах деккъа муъа далахь а, шен Ӏалашо чекхъяккха гӀерташ верг, и шен цхьа Ӏалашонна лелаш хуьлу, тӀаккха цуьнан и Ӏалашо чекхъяккхар бен ца оьшу, и Ӏалашо хуьлу цуьнан чекхъяккха лууш ерг. Чу Telegram чу цхьа урок яра, Ӏакъида. Цу чохь цхьа чуваьккхина, цхьа хеттарш деш, цхьа чувеллийра цига. Дага йогӀу хьуна? 4 сахьтана ца дийца. Цу чохь цхьа вистар. Масса 4 сахьтана, я? Ну, со сой хила вац цига. Ну, со цхьаьна къамел деш. Цо ладугӀучарна муха яц. ЛадугӀучарна, ну, цхьаьна со къамел деш, цара бах. Асланиг цо хьадеш хилла, цо деш хилла долу хеттарш, Асланиг цуьнан дуьхьал дала жоп дацара, цундела Аслан дойна вуьйлура цуьнан. ТӀаьхьара заблокируй цуьнан дӀа а ваьккхира цара. Запись оцу чохь йолуш ю. Цу тӀехь со дойна ваьлла меттиг а, тӀаккха аса заблокировать вина дӀаваьккхина меттиг а и схьагайтчарна. Ца вина заблокировать, то цига чу. И ша долу къамел чекхдаллалца, зина вац, мелхо сахьт герга дара, я сахьт сов дара. Ас виста а ца хуьлуш, сай мубара а, сай ца хезча, и алар беха виста а ца хуьлуш, декъа цуьнга къамел дийцина, хьаде, хьайн ша мел уггар чӀогӀа дерг хьадийца бохуш, ас цуьнга ладоьгӀна. ТӀаккха со дийцина а ваьлла, и ац чохь кхин берш биста а хуьлуш. Къамел цу тӀе даьллачу хенахь, хаттар-жоп цу тӀе даьллачу хенахь, и со дуьйцучух цо цхьаъ уз, шиъ уз, кхоъ уз, цо юкъакхислуш, со дӀаала ца вуьтуш. Цуьнга ас дерригенга ладугӀу, со дӀаала воьлча, цо юкъакхислуш, къамел хедош. Ас чохь хаза хеш, со вист хиллалц дӀавой ас хӀара, тӀаккха со вист ма хилла цуьнга шега. Со вист хиллалц дӀавой ас хьо, со юкъара вогӀу, со къамел дан ца вуьту. Со вист хилла валлалц дӀавой ас, тӀаккха вал ма ваьлла, хьаллато ас хьо аьлла. Ас дӀавой, аравелира, ахьар аса-м ца къоьстина иза. Заблокировать. Дера деш, да? Заблокировать вина вац, ас микрофон дӀаяйина цуьнан декъа. Со аравал, со вист хилла валлалц. Зел вист хиллачу хенахь, эццахь жимма ца ладугӀу вуьйлур ву. Бохург ца. До этого чӀогӀа, Да, хьадис да. Да, да, ши цу чу массайта сон нийса ду, массайта 100 саг варц оцу буйсан. Цу чу ваьлла. 100 ца хиллехьа, 100 ца хиллехьа, ас чохь ю-кх иза. ХӀа. Инзар дукха ханна мила. Цига цхьа а да теш хӀотто ца оьшу, запись ша йолуш ма ю, а меттиге чохь, меттахь йийна йоцуш. Цхьа хадийна йоцуш. Хьа ца балича, хьуна цхьа дӀакхетта вара. Вара боху. Ас элира, суна нийса ду, ас элира, цо массайта сабар дина, юкъе ца кхийсуш, хьоьга ладоьгӀнера хӀинца, Асланин ладугӀурта, иза юкъе кхийсуш даже, дӀа ала ца вуьтуш. Дан догӀу. Цхьаъ доказательство. Цо цига хьадийца аьлча, хӀума дийца вала ца веза, ва хьадийча, дерг мел чӀогӀа хьадийца, хӀун дийца цо цигахь? Далил дало яхь жайнаш дийшар. Ламар, цо цигахь дийцинарг и Мухьаммад Абдул-Ваххаб хьокъехь къамелаш ма дарий цигахь дукха дӀадаллалц. Цо кхин, и цо масала, и цо и тӀе боккъал тӀе боху бахкъал, и дӀадолуш ду и. И далил ду. И цо эза и кху дара хӀара ма бахара, мусульман ма бахара и. Цунна нук вай хӀунда аьлла, цара и иштта оцу Ӏакъидат тӀехь вар бах, цо и аьлла бар, важа аьлла бар, хӀара бар, бохуш хьал вайшинна цӀа хилларг санна. Вай хӀун шен билгал, шен жайн чохь шен агӀо билгал яьккхина ю хӀунца. Нук вай и аьлла, цунна кӀанто иза аьлла, и дийцира, юха цул тӀаьхьа оцу Ибн Таймийят жайна дӀавахана, цига цхьа жайнаш дуьйцу, юха цигахь ла ца олуьйту. И бохург ду иза цигахь, хӀара ма дац, важа ма дац, тӀаккха буксовать дан ваьллера гуттар а. ТӀаккха цул тӀаьхьа шен уггар дика, цунна оьшуш иза шен меттиг яьлча кхо дан ведира иза. Цунна цигахь дийцина дан а дацара, хӀунда кхечу, цхьа охчу дӀа ма валлера иза, юха цу Ибн Таймийят яра аьлла, важа аьлла, бохуш, боху, и ду цо цигахь, хӀун дуьйцу, дуьйцу аьлла. Гуттар а цхьа лаца волавелла, цхьа сабар де боху, цхьа кхин дӀалуьйш, цу чохь мара дӀа а луьйш, цхьа луьйш вара иза. Кхин ца ши аьлла, хӀунда ца дӀавахара иза. Ткъа иза билггала, цунна дика ладугӀу и саго, иштта ца кхийта йиш а яц. И шен дезарг ду, и кхечу берш бац, и цара Со кхийта ца кхийта, Зелим хӀун дина, хӀун дича боху иза? Зелим вистхилийтийша иза, шен лугӀа. Зелим вистхилуш дага ву. Шен лугӀа хатта. Алийташ цуьнга. Со чувалийтан вац со шен дара. Кхин мила алийтийта иза? Вообще, цхьанна дина, цхьанна хӀуманца кхетам боцуш сан. Аьлча сан цхьа вара цигахь вехаш, и накъост а, со цхьанна ладугӀуш дара, цига цецваьлла, юкъана и стаг дийца хӀун дуьйцу вайна, цхьа хӀумаш дуьйцу. Цара хьала хӀинца шаьш муьлш бу боху цара, шаьш хӀинца такфират де, шаьш такфират де, шаьш дац боху цара. Ну, и цӀийнан нах муттуш хилча, иштта и такфир деш берш а бу, мурджииш бу, иштта юкъернаш ду шаьш бу. Кхин хӀинца аца меттигехьа, кхин коьртаниг хӀун ду? ХӀинца цу хӀуманга и Ӏилман агӀо йовзуш волуш юкъахь верг вац, я ладугӀуш верг. Иштта ца хилча, ша а цу хӀуманах а ма ца кхета ша кхочуш. ХӀинца цо цигахь динарг, ша дерриге, масала, цо динарг хӀун дара аьлла хета хьуна? ХӀинца цо дийцина шорта хӀуманаш, сахьт жима сов дара и минош, я минош тӀе ца тоьуш сахьт дара иза. Иштта дара-кх иза къамел. Деккъа цо ца дина, цхьа а хӀума, цхьана со ца кхеттачохь, юха ала, юха деша, дӀахедира сан олий. Ас и хаттар бен цхьа а хӀума деш доцуша, деккъа и минош бен тӀе ца оьшу сахьт далахь, я минош сов йолуш сахьт далахь дара-кх иза. Деккъа цо хьа ма дийцина, кхин цхьа а суна, кхин диспут, кхин муха еш хуьлу. Сахьтехь микрофон дӀаелча, кхин хӀун дан деза. И хӀинца цо аццехь деш хилларг, хьуна хӀинца цо шорта хӀума хьадийцича, масала, хӀинца цуьнга ладугӀуш верг хуьлуьйту вай, цо дуьйцу нийса деш, хӀун ду, Ӏилман некъ бара иза. Улле бацара. ХӀинца Ӏилма ца девзаш. ХӀокху деш дерг, цо деккъа дӀа а луьйш, жайна ду хӀара цхьаммо, яздина цхьаммо, вовшах а тоьхна цхьа Ӏаббас ву-кх. Кхо иштта ду иза аьлла, хьенехо аьлла, минехо аьлла, хӀокхо аьлла, вукхо аьлла бохуш жайна яздо. ХӀара деккъа хьалуьйш дӀадоьшу вай, ахьа и дӀа ца дешча, суна хьадайта, хӀинца ас доьшу хьуна, хӀокху тӀехь дерг деша ала, соьга хӀинца ден хан ца йоьшу, нах сахьтехь, нах ца хьийзош. Хьадеца, ас кхин чӀогӀа дерг бохуш. И цо дӀалуьйш дерг хӀун дара хаьий хьуна? Иштта цхьаъ юкъа а дуьтий, и ду цо дӀалуьйш дерг. А Ӏилмангахь и санна долу муха хила дезаш ду? ХӀокху жайничуьра, вукхунара, хӀокхунара, доцу аьлла, вукху аьлла, уьш вовшах а тоьхна, цу тӀехь ша цхьа къа а хьегна хила. Цхьа къа, хӀа, шен цхьа, вот. ЧӀогӀа дика элира. Шен цхьа кхетам, шен цхьа Ӏакъидат йолуш, валлахӀи, дацара цигахь иза. Ша цхьа, ша дуьйцуш дерг шена цхьа, шегахь цхьа бух болуш хӀуманна тӀера дац иза. Иза бес-бесара жайнеш тӀера дац иза. Просто цхьа жайна ду цо кара а лаьцна, и дӀалуьйш дерг, дӀалуьйш хезаш дерг, и ду цо хӀокхунах дехьа волий, кхин чӀогӀаниг олуш, хӀара тӀаьхьара кхин чӀогӀаниг ду аса, хьайн уггар чӀогӀа дерг хьадала ден бохуш. И ду цо дӀалуьйш дерг. А хӀара просто цхьа жайна кара а эцна, хьо суна хӀун доказать дан гӀерташ ву? Кхетий, хӀара хӀокхунах Ӏилма, хӀокхунах олуш дуй Ӏилма? Вай ас, до вай академи чохь хуьлуш долуш цхьана дарсан кечам беш цо хийла цхьа ах бӀе жайничух чекхволуш ма хуьлу, уьш вовшах тухуш. А цхьана жайна хьа а эцна, хӀокхо хӀара бах, важа бах, хӀокхо бах, кхара. А хӀара саннаш кху дуьнен чохь кхин мел бу хаьий хьуна? И хуьлуьйту вай уггар воккха Ӏелам стаг. Ну, и саннаш кху дуьнен чохь кхин мел бу хаьий хьуна? ХӀокхо аьлларг суна далил ма дац. ХӀокхо аьлларг, и Ӏелам стаг валахь а, и нийса ша дерг далахь а, цо аьлларг ма дац суна далил. Нийса дерг ду суна далил. Иза, и де суна доказать. Ӏабдул-ВаххӀаби нукко аьлча, и масала тахана замангара цхьана кхечу Ӏелам стаго аьллачул чӀогӀа хуьлуш ду. И ду и Ӏилма. И ду, хӀунда аьлла нукко аьлли, хӀунда аьлла прав нукко аьлли, левый нукко аьлли. И дацара цига дерриге хила долу къамел. ХӀинца и цуьнан кхетам хӀун бу? И нукки, прав нукки, левый нукки хилча, и цара бохуш дерг и чӀогӀа воккха ду, масала, тахана болчара я хилчара бохучул а аьлла, цу кхетам тӀехь далош ма ду уьш дерриге. Иза тӀаккха и Ӏилма ду иза. И прав нук хилча, цуьнан чӀогӀа хууш, левый нук хилча, цуьнан гӀийла хууш хуьлуш ма дац иза. И Ӏилма ду массеран юкъара, Ӏабдул-ВаххӀаб хӀун боху хьажа, метта цуьнан жайнаш ду хьуна суна юкъахь. А тӀаккха цу хьокъехь, цу Ӏабдул-ВаххӀаб хьокъехь дерг вай Кашфу шубухӀат жайна доьшуш хилла академи чохь. Дарий иза, академи чохь. Вай дех ши сахьт сов хила дарс. И дара-кх вай. Билгал ма даьккхира. И цо бехказло ло аьллаш бу. Ӏабдул-ВаххӀабах иштта кхетташ бу. Цо ца ло аьлла, цунах цу кхетташ бу. И дуьххьара луш хилла, юха ца луш хилла, юха луш хилла аьлла кхетташ а бу. Амма вай некъ иза важа шайриг билгал йоккхуша, и вай лаьцна болу, нийса хетта болу некъ мишта ира хетта билгал доккхуш. Иштта кегадо Ӏилма. ХӀунда аьлча нукко хӀара аьлли, тӀаккха вукху нукко кхин аьлли, и Ӏилма ма дац. И ладоьгӀуш волчунна цундела и ца кхетамаш бо декъ. И ладоьгӀуш волчунна ца хаьа, оккха хьадуьйцуш, жайнахь ма дай, жайнахь мел дукха хӀумаш ду хаьий хьуна. Жайнахь долу хӀумаш суна хьуна дийца эвхьо эхь долуш. ХӀинца ахь хӀорш дӀаейча суна дийца эхь долуш хӀуманаш. Сайн нис сайн хеннара вег хӀокху чуьра виш ара баьхна, нис сайн хеннарчуьнга суна дийца. Валлахи, сан мотт дӀакерчар доцу хӀуманаш. Ма ду жайнахь. Цундела цунах Ӏехало адам, дуй? И ду галдаьлларг дерриге. Ӏилма нах ца олу, ас Ӏилма долу нах яздина жайнаш ду-кх уьш, масала, ахь дийца эхь ду. Хьайн ла Ӏилма нах хилийта, Ӏилма нах малайкаш дац, уьш адам ду, нисделла хир ду-кх, хьанна хаьа, масала. Амма суна и Ӏилма нах бала, и Ӏилма долу нах бала, суна далил дац иза, суна далил Къуръан, суннат ду. Суна и дац далил. Суна Ӏабдул-ВаххӀаби правнук дац далил. Суна хӀо метта цуьнан охьадехкина долу жайнаш ду, хӀун боху цо шен жайнаш чохь? И ву суна верг. ХӀокхо и аьлли, вукхо кхин аьлли. Ва ахь ца дийчи, ас къайладаьхна ма дац, иза хаьа суна цара и бахи. Уьш боцчара, и правнукаш, левнукаш боцчара баха иза-м. Ӏабдул-ВаххӀаб ца ло бехказло. Тахана дийна бу шорта Ӏелам нах. Хилла вац Ӏабдул-ВаххӀаб бехказло луш, ахь хӀун дуьйцу бохуш. Мустафа Ӏадавис Ӏабдул-ВаххӀабс бехказло ло аьлла, цунна дуьхьал СаӀудера цхьамма, шимма шогал тӀе бахь Ӏеттош царна яхь йолу видеош. Ахь хӀун дуьйцу, хьераваьлла, хьуна Ӏабдул-ВаххӀаб ца вевза, хьуна цуьнан Ӏакъидат ца евза, Ӏабдул-ВаххӀаб цкъа а ца елла бехказло бохуш. Вай бу тахана а бу уьш, цо ца ло бохуш. Амма ахь ло бахь, ахь ца ло бахь, вай шен Ӏункар хӀоттахь, хӀокху цуьнан жайнеш шо хӀун баха? ХӀокху царна доказать де суна. Аха. И цундела ас и дӀа хӀунда вогӀуьйтуш вара? ХӀанз до хила даьллачул тӀаьхьа, сан кхийдар далло дукха вахвеллан дела, иштта Ӏад Ӏийра со ас, и цига ца хилийта. ХӀа, хьадала де. Ас паргӀат дӀа цундела, ну, ша ваьлла аьлла, шега къурд аллалц, ас цундела вогӀийтина вара и дӀа. ХӀунда аьлча дуьххьара Ӏиттаделла, дуьххьара гуш долу хӀуманаш доцун дела, и ша хӀа аллалц. Ас цхьана тоьар ду ахь дуккха дина, хӀинца хӀокхул анца аса дийци аьллехьара, тӀаккха со кхин къаьхьа де кхаьчча хенахь, ас и уггар чӀогӀанаш тӀехьатеттина дара, и тӀе кхаьчча хенахь со саца винера, алли, лай ца бахийта, ас цундела йитина дара иза. Аха, ца аьлча а дуьйш ду-кх, Делан къинхетам, и гуттар тамаш дерг даим хуьлуш ма хиллара, и запись йолуш а дуьйцуш а ма дай. И оцу чу ваьлла йолуш ю-кх иза. Хьажа, ас моццул вист ца хилийтина, я моццул ас и къамелах хадийна, ас бохуш дерг, суна ма-дарра дерг доху, метта маьждиг чохь ву-кх со. ХӀинца ас кора тӀера со хьаввалвелла а волуш, ас хӀинца и дина Ӏабдул-ВаххӀаб аьлчи, вай Ӏабдулла билстогар вист хуьлуш волуш. Собар де ахь, со цхьа хӀума дӀаала ца вуьту, и шуна девзаш ма-хиллара хийла аша а соьга олуш, ас заблокировать ву, ара кхосса аьлча, и хӀумаш ца дийцийта, ас ва ма ца во цхьа а заблокировать я ара кхоссар, ма-дарра аьлча, хаам ца хаьа суна, ас чохь и микрофон нийса дӀаяа, цкъа микрофон дӀаяа ваьлла цхьа, и динера-кх ас. И хӀу цунах, хӀокхунна и микрофон дӀа, иштта и тӀехьаш йо ца дийцина, массарна хаза хозуьйтуш цуьнга шега дӀа, ас со дӀаала ца вуьту, ас цундела хьан цкъа со аьлла валлалц микрофон дӀайой, ас тӀаккха хьаллат йохьа аьлла. Иштта ала олуш, ас запись тӀехь, иза ду дац хьажа, суна чӀогӀа дика дага до, ас аьлла долу дешнаш. Иштта дӀайой ас микрофон, и дӀайайина со аьлла валли, иза цу чуьра ара а ваьккха. И ара вуьту. Ас цхьа заблокировать вина вац билггал. Ас микрофон дӀайайина, ас чохь лаьтташ гуш ву суна иза. Цул тӀаьхьа ара волий, со къамел деш а волуш, со тӀаьхьавоьдуш а волуш. Ас чохь ду-кх и дерриге. Иштта дӀадеха. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Иштта хуьлуш ду-кх, шайх Хьувайница нисделира-кх. Цуьнан цигара Мисрера муфтийца цхьа доккха дов дӀадахана, никъаб тохур цхьа хӀуманаш лелира цхьа хӀума. ТӀаккха Хьувайни чекхде ма дац и, хӀокхо Ӏилманца дерриге а дӀа охьа кагдича, тӀаккха важа доктор,